بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха «Сахьихьул адабил исламийя», бусулба динера бух болу гӀиллакхаш аьлла жайни тӀера 12-гӀа дарс ду вай. Вай соьцучера кхидӀа самаваларан гӀиллакхаш дуьйцуш дара вай. Цу юкъахь вайн дуьххьара тӀеӀоттаделла долу я дуьххьара хьахийна долу гӀиллакх иза самаваьлча Дела хьахавар аьлла дара. Ткъа цунах долу хьадис далош, я цуьнан бух балош, цуьнан тоьшаллин хьадис далочу юкъахь, цу хьадисан юкъахь и дӀавуьжучу хенахь деш долу доӀа дара-кх. Цунах дерг дийцира вай, ткъа тӀаьххьара цу хьокъехь тӀетоха даханчу дарсехь вай я цу хьадисан, я цу дӀавуьжуш деш долчу доӀан бес-бесара хьадисашкара бес-бесара кеп билгалъяьккхира, церан муьлхха ерг лело мегаш хилар аьлла. Ткъа иштта и вай билгалъяккха йисина кхин цхьа кеп а ю цу доӀан. Иза: «اللهم باسمك أحيا وباسمك أموت», аьлла. Имам Ахьмад шен Муснад жайни чохь далийначу хьадисехь ю и кеп. 23286-гӀа лоьмарца. И селхана вай йийцина йолу кепаш тӀе хӀара цхьаъ а цу тӀе тоьхчахьана, кхерах муьлхха йолу кеп а иза лело мегаш йолу кеп ю, ткъа иштта дийцира вай, хӀара кеп вукхул а езох, я хӀара кеп вукхул а дикох аьлла, цу агӀор къасто цхьа а хӀума доцуша, дерриге цхьатерра уьш хилар. И «Аллахумма» юкъара даьккхинарг доцург, я «Аллахумма» дош юкъахь доцуш кеп а еара вайна, ткъа кхечу хьадисехь и «Аллахумма» юкъахь долуш дара. ТӀаккха и дерриге хьадис юкъара дерг цхьаьна тоьхнарг ахь дича, иза хьала вахьа юкъара даьккхинчул а гӀоле хир ю. А вуьшта диллича, церан муьлхха йолу кеп а лело цхьабосса дозалле диллича цхьабосса дара. Дика ду, иза тӀаккха дӀавуьжучу хенахь дерг дара, цунах хоттаделларг дийцира вай. Ткъа и цу дӀавуьжучу хенахь долу суннаташ я доӀанаш, я хӀара доцург кхидӀа а вайна кху жайни тӀехь цхьа кху тайпа йолу меттигаш нисъелча, кхуза хьахийна доцурш цу гонахьа кхин а белхаш хила тарло, хӀинца кхузахь ма-хиллара. Амма кху жайни чуьра арадевлла дукха дӀа гӀур дац вай, цхьа къаьсттина хӀара хӀума оьшуш ду аьлла нисделла, я цхьа коьрта ду аьлла нисделла хӀума доцчехь. Иштта вай дӀадолхахьа дукха гена дахлуш нислур ду вай иза. Кху жайни чохь далийнарг хӀара цхьа доӀа дара, хӀинца кхуза вайн нисделларг и дӀавуьжучу хенахьа деш долу. А вуьшта доцца вай хьахаделира, и дӀавуьжучу хенахь доьшуш цхьацца аят дерг, кхин суннатера доӀанаш дерг, кхин а белхаш хилар. И шора а вай дийца доладахь, хӀинца иштта вай дӀадоха доладахь, дукха чӀогӀа гена дахлур ду вай, цу хӀоранах дерг хоттаделларг билгалдаха дезаш нисло вай тӀаккха. Цундела иштта хӀуманаш тӀехь кхидӀа а кху жайнахьа дахлур дац вай, кху жайни тӀехь хьахийначун тӀехь цу гонахьа дерг билгал а деш, дӀагӀур долуш. Ткъа кхуза хьахийна долу хӀара дӀавуьжуш деш долу доӀа, хӀара гуттар а аьлча, цхьа гуттар а лахара болу барам бара-кх. А вуьшта дӀавуьжуш долу, лелош долу белхаш, доӀа дерг, доьшуш долу аят дерг, уьш а кхин а алсам ду. Цу тайпа долчу хӀуманна довза я тӀекхиа хаа дика жайна «Бусулба стеган гӀап» аьлла долу жайна ду, я кхин вуьшта кхечу хьанаш хуьлийла, цунах дерг довзар, я цу тайпа долчух дерг довзар, тӀекхиар. ТӀаккха вай кхуза хьахийна доцучун тӀехь дукха дах ца дала хьовсур ду, вай ма-аллара, цхьа къаьсттина чӀогӀа лазаме хетта цхьацца хӀума юкъаозийна билгалдаккхахь, иштта билгалдаккхар доцург. ТӀаккха цул тӀаьхьа цу хьадисехьа Хьузайфат дийцина долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀавижа меттаваьлча, шен куьг беснийн буха а дуьллий, цо: «اللهم باسمك أموت وأحيا», олар. ТӀаккха кхидӀа хьадисехь: «وإذا استيقظ», тӀаккха юха самаваьлча, قال, цо олар: «الحمد لله الذي أحيانا», Оцу АллахӀан бу-кх хастам вай дендина волу, بعد ما أماتنا, вай деллачул тӀаьхьа, وإليه النشور, цуьнга ду-кх вай ткъа дерзар къематдийнахь гӀовттарца, бохург дара. ХӀара хьадис Бухарис дийцина хилар вай билгалдаьккхинера, 6314-гӀа лоьмарца. ТӀаккха хьадисан маьӀнах дерг АллахӀан къастам бар. Деллачул тӀаьхьа юха вай дендина волу лууш дерг и валар, и наб валаран ваша ву олуш ма-хиллара, иштта и вижар, и наб кхетар долу валар дара кхуза дуьйцуш дерг. Ткъа хьайн ницкъ а доцуш хуьлуш ду-кх хьан и самавалар, и са стигала хьаладигинчул тӀаьхьа, юха АллахӀ чу даийтахь бен хьуна и дегӀа чу, и са, и юхадерзаво хьан карахь доцуш иза, хьоьх доьзна, я хьан ницкъаца, хьан говзаллех доьзна доцуш. И са хьайна юхадаийтина волчу АллахӀан хастам барца доладо-кх ахьа хьайн самавалар дӀа. ТӀаккха цу самаваларх дерг хӀинца кхунна тӀаьхьа долуш долу шолгӀа долу гӀиллакх деша а дешна, тӀаккха цхьа жимма совцур ду вай кху гонахьа. Иштта и хьалхара гӀиллакх дара. Вай жайна долош ма-аллара, иштта кхидӀа хӀоразза билгалдохур дац вай, хӀинца и цхьа хӀума аьлла, я цхьа гӀиллакх аьлла билгалдаьккхинчу юкъахьа масийтта хӀума хила а тарло. Ткъа иза вайна оцу хьалхарчу гӀиллакхехь нисделира-кх, шайхо дӀа муха долийнера «Адабул истикъази», самаваларан гӀиллакхаш аьлла. Жайнан оцу цӀар бухе диъ хӀума дагардира-кх цо. Самаваьлча АллахӀ хьахор, шайтӀан шеца дӀадастар, сивак хьакхар, тӀаккха тахӀажжуд ламазе шен охӀлу самабаккхар аьлла. Амма цу хӀоранна чохьа масийтта хӀума хила йиш ю. ХӀокхахьа самаваьлча, набарх самаваьлча, Дела хьахор аьлла хӀоттийна долчу цу цӀар бухахь, цунна тоьшаллина далийна долчу хьадис юкъахьа карий вайна и дӀавуьжучу хенахь долу гӀиллакх а. ТӀаккха и самаваьлча дерг шиъ карий-кх вайна. Кхуза хьахийнарг диъ дара, амма вайна кара ша-ша даьккхича, хӀинцале пхиъ хуьлу-кх вай уьш тӀаккха. Иштта хир ду кху жайнахьа кхидӀа дерш а. ХӀара коьрта йолу цӀарца билгалдаьккхина ду шайхо, цунна тоьшалле далош далийна долчу хьадис юкъахь деана хуьлийла иза, я вуьшта хьахийна хуьлийла иза, цхьана гӀиллакх аьлла билгалдаьккхина йолу цӀар бухахьа масийтта хила йиш ю и гӀиллакх. Иштта кхуза шиъ карийра вайна. Делахь вай я и цхьаъ, шиъ бохуш дагардечу хенахь, кху жайни тӀехь яздина долу лоьмашца, я кху жайнан низамца хир ду-кх вай и дагардар. ТӀаккха тӀаьхьара цу хьокъехь дерг дерзош, и буьйсанна дӀавуьжуш а, Ӏуьйранна самаваьлча а деш долу и доӀанаш. Кхуза вай цхьацца доӀа ду хьахийнарг. А вуьшта кхин а ду-кх уьш, азкараш эр-кх вай цунах. Буьйсанна дӀавуьжуш деш долу азкараш, самаваьлча деш долу азкараш. Уьш муха лело дезаш ду, муха лардан дезаш ду? И дӀавуьжуш деш долу азкараш а буьйсанна дӀавуьжучу хенахь деш ду уьш, самаваьлча дерш а и буьйсанна дӀавижарх самаваьлча дан дезаш? Я муьлххачу хенахь хилахь и дӀавижар, и дийнахь далахь, и делкъана далахь, тӀаккха и дӀавуьжучу хенахь деш дуй и дӀавуьжуш деш долу азкараш? Самаваьлча дерш а и цу дийнахь дӀавижина, дийнахь вижина набарх самаваьлча дийр долуш. Муха ду цу хьокъехь дерг? Цу хаттаран жоьпа хьокъехь Ӏеламнехан къовсам хилла. Хьалхарчара аьлла, и азкараш шаьш буьйсанна дӀавуьжуш аьлла дуй уьш дан? Далахь а, дӀавуьжуш ма гӀой хьо, и дийнахь далахь, и делкъана далахь, и Ӏуьйранна далахь, хӀун башхалла ю? И дӀавуьжучу хенахь муьлххачу хенахь деш ду-кх уьш, дан мегар а ду-кх уьш, азкараш ду уьш, дӀавижарх хӀоьттина а ду. ТӀаккха дӀавуьжучу хенахь дийр ду-кх ахь. Буьйсанна вуьйш валахь а, и юха дийнахь юха кхин цкъа а вуьйш валахь а, делкъана кхин цкъа а вуьйш валахь а, хӀоразза хьо дӀавуьжучу хенахь дийр ду-кх ахь уьш, аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча, боху цара, къеггина далил дац вайна, я далилехь къеггина билгалдаьккхина дац вайна, и дӀавуьжуш деш долу азкараш а нисса буьйсанна дӀавуьжучу хенахь бен деш дац уьш аьлла, цу кепара къеггина билгалдаьккхина дац вайна, боху цара. Иштта и аьллачех шайх Ӏусаймин а ву. Ткъа шолгӀачара боху кхиболчу Ӏеламнаха: хӀан-хӀа, и дӀавуьжуш деш долу азкараш а уьш а буьйсанна дӀавуьжучу хенахь деш ду уьш. Хьо дийнахь дӀавуьжучу хенахь деш дац уьш. Самаваьлча дерш а иштта, буьйсанна дӀавижина набарх хьо самаваьлча, и делкъа хенахь хилахь а, башхалла яц, я буса юккъехь хилахь а, и буьйсанна дӀавижина набарх самавелина хьо, тӀаккха деш ду уьш, аьлла кхиболчара. ХӀунда аьлча уьш буьйсанна дӀавижарх хоьттина азкараш ду уьш аьлла. Ткъа кхоалгӀачара цу юкъахь къастам бина. ХӀара нийсох йолу, вонехь йолу агӀо а ю. Ткъа и шолгӀа дерг аьлларш, и аьллачех ву шайх Фовзана. Иштта и аьллачех ву шайх Фовзана. Ткъа кхоалгӀачара цу юкъахь къастам бина. Иза нийсох дерг, вонехь дерг а ду. Къастам муха бина? И дӀавуьжуш деш долу азкараш, самаваьлча деш долу азкараш, цу юкъахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина олуш, я цо ша де олуш йолчу меттигашкахь, цхьайолчу меттигашкахь билгалдаьккхина ду, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла. Ткъа кхийолу меттигашкахь дӀавуьжучу хенахь аьлла ду. ХӀокху кхоалгӀа болчу Ӏелимнаха, хӀара къастам бинчара, цара боху: цу азкаре хьовсур ду вай. ХӀара азкар дуьйцучу хьадисехь, дӀавуьжучу хенахь, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла къастийнарг дуй, иза буьйсанна дӀавуьжучу хенахь бен дийр дац, дийнахь дӀавуьжучу хенахь иза дан оьшуш дац тӀаккха. А деккъа дӀавуьжучу хенахь аьлла хьадисехь билгалдаьккхинарг дуй, иза хьо буьйсанна дӀавуьжучу хенахь а дийр ду ахь иза, дийнахь дӀавуьжуш хилахь а дийр ду ахь иза аьлла. Иштта къастам бина кхоалгӀа Ӏелимнаха. Иштта и къастам бинчех ву шайх Ибн База. Ткъа хӀара агӀо вонехь ю аьлла вай билгал хӀунда яьккхи, я тола хӀунда йи аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш вайна кхечу хӀуманна тӀехь девзаш а, лелош а ма-хиллара, цу хьадисера дешнаш дуй, уьш а коьрта тидаме лоцуш ду. И аьлла долу дешнашка хьаьжжина хьукм схьадоккхуш хуьлуш ду. Пайхамар аьлла долу дешнаш тӀера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьукм схьадоккхуш ду. Пайхамар хӀара иштта ма аьлли, тӀаккха иштта ду иза олий. И бохучух хӀара вуьшта дича и ма хуьлий бохуш дерг а хӀокхулле дуьтуш дац. И цо аьлла долу дош дуй, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах хоттаделларг, цуьнан тӀера хьукм схьадоккхуш, иза вуьшта а, хӀара хаттар доцучехь а лелаш девзаш долу хӀума ду иза. ТӀаккха вай иштта хьовсича, иза иштта лелаш, лело дезаш а, лардан дезаш а хӀума и хилча, тӀаккха хӀокху меттигехь кху азкараш хьокъехь, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла билгалдаьккхинехь, тӀаккха и буьйсанна дӀавуьжучу хенахь ду-кх. ТӀаккха и буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла къастийна а доцуш, дӀавуьжучу хенахь аьлларг дуй, иза тӀаккха дӀавуьжуш ву ма вай хьо, дийнахь вижахь, делкъана вижахь. ТӀаккха мегар ду-кх и цу хенахь дан. И ю вай тӀетовжийла. Я вай иза нийсох, вонехь ду аьлла, и къастадар бахьана, цу бахьанан тӀетовжийла, иштта ю вай. Амма юха а, и иштта къастам вай бинехь а, мегар дуй, и буьйсанна дӀавуьжуш аьлла къастийна а доцуш, дӀавуьжучу хенахь аьлла къастийна долу, я и буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла къастийна долу азкараш, уьш а дезаш мегар дуй, дийнахь дӀавуьжучу хенахь аьлла хаттар вай хоттийча, мегар ду. И деш верг бидӀат деш а хир вац? Вац. Ва муха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина доцург вай иштта ларвеш дацара? А хӀокхахь муха хуьлу иза? Ларвеш ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина доцург иза лардан дезаш ду. Амма хӀокху хьокъехь хӀара къеггина, шайх Ӏусаймина а ма-аллара, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь бен цо ца дора уьш аьлла. Пайхамар буьйсанна дӀавуьжучу хенахь бен ма де уьш аьлла, къеггина цу хьокъехь далил дац. ТӀаккха хӀара вай дийцина долу хӀара къастам бина йолу агӀо ярий? Буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла билгалдаьккхинарш буьйсанна дӀавуьжуш дара къаьстина. А буьйсанна дӀавуьжуш аьлла билгалдаьккхина доцуш, къастийна доцуш, дӀавуьжучу хенахь аьлла билгалдаьккхина долу азкарш, уьш дийнахь дӀавуьжучу хенахь а, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь а мегаш хилар аьлла. Иштта цу кепара бина болу къастам буй, хӀара нийса къастам бу цхьана агӀор. А вукху агӀор хӀокхахь шолгӀа агӀо ало. Муха ало? Дахана дарсашкахь вай дукха хан йоцуш а дийцина долу цу Ӏилмангара бакъонаш юй, и цхьа хӀума вукхунна тӀедахьар, кху хьокъехь дерг дерриге вовшахтоьхна хьажар цуьнга бохуш, вай дийцина долу хӀума дуй, мутлакъ, мукъаййад бохуш долу. Цу агӀора тидало вай кара. Цу агӀора вай хӀара тидича, хӀара буьйсанна дӀавуьжуш доьшу аьлла билгалдаьккхина хӀокхахь цхьадерш далахь а, догахь буьйсанна аьлла билгалдаьккхина а доцуш, кхидерш хилча, хӀорш а хӀинца хӀара дӀавижарца хӀоьттина ду, тӀаккха хӀорш буьйсаннах ду, догахь буьйса къаста ма йиний аьлла, иштта вовшах тохар агӀо, иза йолуш хуьлу вай цу юкъахь. И агӀо йолуш хуьлу вай. Амма хӀан-хӀа, уьш дийнахь а, буьйсанна а дӀавуьжучу хенахь деша-деша ду уьш аьлла тӀедожо, аса кепара уьш чӀагӀдан къеггина далил деза вайна. И къеггина далил ца хиларна, иштта юккъара диц йиш хуьлу вай цунах дерг. Буьйсанна аьлла къастийнарш буьйсанна леладо вай, буьйсанна дӀадуьйшучу хенахь. Ткъа буьйса аьлла къастийна доцурш, уьш дийнахь а лело мегар ду-кх, дийнахь а лелор ду-кх уьш. И буьйса аьлла къастийнарш а мегар ду дийнахь а лело. ДӀавижар ма дай цу юкъахь а, хьала-ваха а. ДӀавижар доьзна ма дай и ша азкараш. ТӀаккха дӀавуьжуш ву хьо. Буьйсанна вижахь, делкъана вижахь, дийнахь вижахь, муьлххачу хенахь дерг дӀавижар ду. ТӀаккха дӀавижар хӀоьттина ду, цундела и агӀо лаьцна, и ша дерриш шина хьолехь а лелош верг и бидӀат лелош хир вац, я цуьнга ма леладе эр дац вай. Амма кхачо елуш волчун буьйсанна дӀавуьжучу хенахь аьлла билгалдаьхнарш, уьш буьйсанна дӀавуьжуш хир долуш, а декъа дӀавижарца аьлла билгалдаьхнарш, уьш дийнахь дӀавуьжучу хенахь а хир ду, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь а хир долуш. Иштта цу кепара и кхачо йинчуьнга ахьа цхьацца хӀума кӀел дитина я суннат кхочуш ца дина бохур дац вай цуьнга. Цундела вуьйла йолуш йолу агӀо иштта хир ю. Буьйсанца къастийна дийцинарш, уьш буьйсанна дӀавуьжучу хенахь лелор ду, дӀавижар бен хьахийна доцуш, буьйсанца къастийна доцурш, уьш дийнахь вижахь а лелор ду, буьйсанна вуьжучу хенахь а лелор ду, хӀунда аьлча шинна хьолехь а дӀавуьжуш ма вай хӀара. Дика ду. ТӀаккха кхуза вайн деана долу хӀара дӀавуьжучу хенахь хьалагӀаьттича аьлла долу доӀа. ХӀара шиъ цхьацца доӀа дара-кх хӀара шиъ. ХӀара шиъ а муха билгалдаьккхина ду? Кхуза вайна кху жайни тӀехь деана долчу хьадисаца мелла а билгалдолу вайна иза буьйсанца хӀоьттина хилар. Хьадис юьххьехь элира-кх: «إذا أخذ مضجعه», дӀавижа ша меттаваьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «من الليل», буьйсанна аьлла. ТӀаккха хӀара буьйсанна дӀавижарх дуй, я буьйсанна дӀавижучу хенахь дуй, я цу буьйсанна дӀавижина, цу набарх самаволчу хенахь дуй, хӀара шиъ билгалдолу вайна. Кхин а дика къегина билгалдолу вайна жимма хьалха вай дийцина долу, далийна долу Муснад Ахьмад чуьра, имам Ахьмад далийна долу хьадисехь, 23286-гӀа лоьмарца дийцина долу. Цу хьадис юьххьехь элира иштта: «إذا أخذ مضجعه من الليل», кхузахь санна, дӀавижа ша меттаваьлча буьйсанна аьлла. Лахь кхин а тӀе къеггина билгалдоккхуша, чекхъенехь, «فإذا استيقظ», тӀаккха ша самаваьлча олара цо, «من الليل», буьйсанах. Цу буьйсанна вижарх ша хьалагӀаьттича, «قال», тӀаккха алара цо и самаваьлча олуш долу доӀа. Иштта къеггина билгалдели кху шинца дерг, хӀара шиъ а буьйсанна дӀавуьжучу хенахь деш дерг, цу буьйсанна дӀавижарх самаваьлча деш дерг дуйла. ТӀаккха иштта кху жайнан низамца аьлча, шолгӀа долу гӀиллакх, иза «فك عقد الشيطان», шайтӀан шедаш дӀабастар. Самаваьлча долу гӀиллакхех ду, шайтӀано хьайна бина болу шедаш буй, уьш ша дӀабастар. И шедаш ца битар. ХӀун ду церах дерг? «ففي الصحيحين», Бухари, Муслим шина жайнах олуш ду сахьихьайн, ши бух болу жайна бохург хуьлу-кх иза. Ткъа иза Бухари, Муслим жайнех олу, уггаре а бух болуш долу, шен чохь бух боцуш хьадис дан доцуш гулдина долу ши жайна Бухари, Муслим ши жайна ду. ТӀаккха и шайтӀан шедаш дӀабастар, и самаваларан гӀиллакхах и ларар, и шайтӀан шедаш дӀабастар бохучунна тоьшалла, цу тоьшаллина даладо кхо, оцу Бухари, Муслим цу шиммо дийцина долу хьадис. Ткъа хьадисийн даржашка вай хьаьвсича, я хьадисийн даржаш вай дийцича, бух болуш хилар, къобалдар агӀора, уггар лакхара даржехь, и бух болуш хиларца уггар лакхара даржехь дерг ду Бухарис, Муслимс шиммо дийцинарг. Масала, цхьа хьадис хуьлу Бухарис бен дийцина доцуш, кхин хьадис хуьлу Муслима бен дийцина доцуш. И шиъ а ду бух болуш, цӀена бух болуш. Амма Бухарис а, Муслима а хӀара цхьа хьадис цу шиммо а дийцина делахь, и уггар лакхара даржера ду. Ишттачех ду хӀинца кхуза далош долу хьадис. И шина жайни чохь, я шина бух болчу жайни чохь дийцина ду иза аьлча, и вай хӀинца билгалдаьккхинарг ду цунах лууш дерг. Бухарис, Муслим шиммо дийцинарг, и уггар лакхара даржера дерг а долуш. ХӀун хьадис ду и? عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم, шух муьлххачунна гӀорти чохь шайтӀано шедаш до. إذا هو نام, иза дӀавижича. ثلاث عقد, кхо шад бо цо. يضرب كل عقدة, хӀора шад тӀе мохур тухуш, тӀе куьг тухуш, тӀечӀагӀбеш и шад, ша олуш: عليك ليل طويل فارقد. Ех буьйса хьуна, хьайн паргӀат наб е ахь, олий. فإن استيقظ, тӀаккха и юха самаваьлча, فذكر الله, цо АллахӀ хьахавахь, انحلت عقدة, цхьа шад дӀабастало цуьнан. فإن تودأ, цо ламаз эцча тӀаккха, انحلت عقدة, кхин цхьа шад дӀабастало цуьнан. فإن صلى, цо тӀаккха ламаз дахь, انحلت عقدة, кхин цхьа шад дӀабастало цуьнан. فأصبح نشيطا, тӀаккха и гӀуллакх цхьа шен дегӀаца паргӀат цхьа тӀах аьлла волуш, طيب النفس, дегӀ дика а долуш. وإلا, нагахь и шедаш цо иштта дӀа ца дастахь, أصبح, и хуьлу خبيث النفس كسلانا, малонча а волуша, цхьа дегӀ дика доцуш, дазделла волуш хуьлу-кх иза, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис Бухарис, Муслима дийцина ду. Бухарис 1142-гӀа лоьмарца, Муслима 766-гӀа лоьмарца. Делахь кхуза далийна долу дешнаш хӀорш Бухари дийцина кеп ю, Бухари чуьра цуьнан дешнашца далийна ду. Дика ду, хьадисехь дуьйцург тӀаккха. ШайтӀан шедаш дӀадастар. ШайтӀано шедаш дар бохуш дерг, цу хьокъехь Ӏеламнехан къовсам хилла, иза иштта цхьа маьӀне хӀума ду иза, я боккъалла а шайтӀано деш шедаш ду уьш аьлла. И боккъалла деш шедаш дац уьш ала хӀума дац вайна тӀетовжа. Хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу шайтӀано оцу гӀорти чохь шедаш до боху, тӀаккха иза и боккъалла дац, иза цхьа маьӀне дерг ду бохучул а нийсох йолу агӀо, и боккъалла а шедаш хилар ду. Ай ша шедаш дар бохуш долу хӀума иза долуш ма дай, бозбанчалхоша, масала, ма леладара, шайн цхьацца доьшуш долу хӀуманаш доьшуш, боккъалла шедаш ма дой цара, цу цара деш долу шедашех боккъалла асар а хуьлуш. И шедаш, масала, иштта карадаьхкина уьш дӀадаста а дезаш, я дагийна уьш дӀадаха дезаш и шедаш. Цундела и шедаш боккъалла дар бохуш долу хӀума вайна вуьшта а девзаш долуш долу хӀума ду. ТӀаккха хьадисехь хьахийнарг цу шайтӀано шедаш до бохуш хилча, и вайна хьалхара тӀетовжийлерг Ӏеламнехан цу хьокъехь цхьаболчара иза иштта маьӀне хӀума ду, цунна дӀавижийча цуьнан хӀума хаа ца ло бохург ду иза аьлла, цу агӀор тидинехь а, вале йолуш йолу агӀо боккъалла цу шайтӀано и шедаш деш хилар ду. Вайна иза вуьшта девзаш хӀума иза хиларе терра. ТӀаккха хуьлуш дерг я дуьйцуш дерг, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу дӀавижинчун хьолах, иза самаваьлча, хӀинца цо дан дезарг. И дан дезарг цо дарх, ца дарх доьзна, кхидӀа цуьнан де дуй, и де, хӀинца цо шен самаваьллина, шен деш долчух доьзна хир долуш. Де, муха эр ду ахь, цуьнан шен дегӀ, цуьнан шен дог догӀуш и хилар, цхьа олвелла, малвелла, вала а велла воцуш и ца хила, цуьнах доьзна, цу тайпа долчух доьзна белхаш ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза хьахийна долу и дан дезаш дерг. Кхоъ шад бо шайтӀано гӀорти чу, муьлхха а дӀавижича. Ткъа и шедаш ахь дӀа ца дастахь, муха хуьлу хьо Ӏуьйранна самаваьлча? Цхьа массо а хӀуманна тӀехь мало йолуш, наб оьхуш, денвелла ца волуш, ватекхаш, карах ца долуш, иштта цхьа вала а велла, дӀадоьду-кх хьан и де. Ткъа и шедаш ахь самавеллина дӀадостий, уьш ахь дӀа ма даьстинехь, хьо цхьа дегӀ дика долуш, муьлхха а хӀума дан дог догӀуш, тӀах аьлла волуш, цхьа айхьа-айхьа цхьа бӀобулуш, цу кепара хуьлу хьо. ХӀара дина де иштта дӀадоьдуш ду хьан. Муьлххачунна Ӏуьйранна самаваьлча, хӀинца кхидӀа сарралц и хьан де, хӀокху вай хьахийначу шина кепах цхьа кеп хуьлуш ю хьоьгахь. Я иштта, я вуьшта хуьлуш ву хьо. Ткъа иштта хьо хилар, вуьшта хьо хилар стенах доьзна ду? И суннатехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхинарг ахь кхочуш дарх, ца дарх доьзна ду-кх. Ткъа кхочуш дан дезаш дерг чӀогӀа атта хӀума ду-кх. ЧӀогӀа атта хӀума ду-кх. ХӀун ду? Ӏуьйранна самаваьллинехь, кхо шад бу хьан дӀабаста безаш. И кхо шад дӀабаста, цу хӀора шаддан шен-шен болх бу билгалбаьккхина. Муха бу иза? Хьалхара болу шад дӀабаста, Дела хьахо везаш ву ахь, ши бӀаьрг хьан ма биллина. Ши бӀаьрг хьан боьллушехь, телефон чу хьажа везаш вац. Ши бӀаьрг хьан боьллушехь, Дела хьахо везаш ву ахь. Ткъа муха ду и Дела хьахор, вайна хӀинца хьалхарчу гӀиллакхехь билгалдаьлла долу? Цига хьахийна долу и Ӏуьйранна самаваьлча деш долу доӀа: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور». Дела хьахий-кх ахь. Вай билгал ма-даккхара, вай доӀанаш алахь церах, я азкараш олучух, я Къуръан дешара, и дерриге Дела хьахор ду-кх иза, кхечу дешнашца аьлча. ХӀинца хӀара доӀа, Ӏуьйранна самаваьлча деш долу и доӀа ахь дича, цу шайтӀано оцу гӀорти чу хьуна бина болу кхаа шаддах цхьа шадда дӀабастало. ХӀинца жима денвелла хьо. ХӀинца хьала гӀаьттина хала далахь а, ахьа хьайн ламаз эцча, кхин цхьа шад дӀабастабелла хьан. ХӀинца дӀа а хӀоьттина сиха ахь ламаз дича, кхоалгӀа шад дӀабастабелла хьан. ХӀинца кхидӀа де хьан, хьан де кхидӀа, хьо цхьа тӀах аьлла волуш, хӀуманна карах долуш, дог дохуш, цхьа вала а велла воцуш, дӀагӀур ду-кх хьан де кхидӀа. ХӀокху кхаа шаддах муьлхха а цхьа шад хьабастаза ахь битинехь, тӀаккха, ахь, масала, кхоъ я схьа ца баьстинехь, гуттар а вала а велла хир ву хьо, шиъ схьабаьстина, цхьаъ биснехь, тӀаккха кхоччуш дика хир вац хьо, шиъ схьабаьстина, схьабастаза цхьаъ хьабиснехь а, кхоччуш хир дац хьан иза. Цхьа дика хилар, хӀуманна дог дохуш хилар, тӀах аьлла хилар, цхьа наб оьхуш, я чохь са доцуш, цхьа вужа а вежна ца хилар. Ткъа наб эгӀар аьлча, ахь хӀара доӀа дича, я хӀара кхоъ я шад схьабаьстича, хьуна кхин наб я ца еза бохург дац иза. Наб ма ахьа кӀезгерах доьзна, тӀаккха хьуна тоьана ца хиларх доьзна, я ахь дукха йина хиларх доьзна, наб ма я йиш ю. Амма наб йогӀуш валахь а, и наб йогӀуш воццушехь, хуьлу-кх, масала, нагахь цхьа вала а велла хьо, цхьанна хӀуманна карах ца долуш, дог ца дохуш, аца корта хьала ца айбалуш цу гӀайби тӀера. И хьал ца хуьлу хьоьгахь. Наб йогӀуш валахь а, тӀах аьлла хуьлу хьо, хьайн хӀума, хьайн гӀуллакх дан а до ахь, чекх а доккху ахь, пайде хуьлу хьо и хӀума чекхдаккха а дан а, корта болх беш хуьлу хьан. Ткъа мел наб ягӀахь ца ягӀахь а, хӀара шедаш ахь дӀадаьстича, хьал иштта дикачу агӀор хуьлу хьан, и шедаш дӀа ца даьстича, мел чӀогӀа наб йогӀуш хьо вацахь а, тӀаккха а вала а велла хуьлу-кх хьо, денвелла ца волуш. Иштта дина де дӀа а доьду-кх. ХӀинца хӀара вай дуьйцург хӀоранна гина, хӀоранна тӀеӀоттаделла хӀума ду шеко йоцуш. Хийланний ша, хийламо ша шена тӀехь тидам бинарг а хир ду. Делахь, динера и девзаш ца хиллехь, и стенах ду, я иштта цхьана хӀуманах дуй теша иза аьлла, хаттар-м хоттадала дага ца деана а хила тарло, и хаттар хӀотто дага ца деана а хила тарло, дукха чӀогӀа ду-кх иза цунах доьзна. Я ахь хьайн дӀадолош долу де дуй, и муха дӀадоладо хьаьжжина, цунах доьзна ду иза. Дика ду. Девзий вайна шайтӀано хьо дӀавижича, хьуна кхо шад беш хилар гӀорти чохь. И кхо шад дӀабаста хьан ницкъ кхочуш хилар а. ТӀаккха и кхо шад дӀабаста хьан ницкъ кхочуш балахь, муха баста безаш бу, билгалди вай. И ахь дӀабаьстича хьан де муха дӀадоьду, и дӀа ахь ца баьстича хьан де муха дӀадоьду. Иза билгалдаьккхи вай. Цунах дерг девзи вайна. Ткъа тӀаккха и де дӀадоладар, догахь вай и де дӀадерзадар, тӀаьххьара хьо дӀавуьжуш кху дуьненах, цу дийнах ахьа Ӏадика яр муха хила дезара, цунах дерг дийцира-кх вай. И хьан муха хуьлу хьаьжжина цигахь болу кхерам а, и ахьа нийса агӀор хилийтарх, цунах йолу и коьртаналла а, и дерриге дийцира-кх вай. Иза кхузахь а ду. Де керла де ду хьан дӀадолош. Керла тептар ду хьан, ахь мел дийриг а дӀаяздеш. ХӀинца и де муха доладо ахь дӀа, и хьоьгахь ду-кх. Муха долийна ахь тахана, масала, хьайн де дӀа? Ши бӀаьрг боьллушехь, и бӀаьрг елар тӀехь, бел-белла а боцуш, куьйгаш хьоькхуш, телефон схьа а лехна, хьан хӀун яийтина, хьан хӀун яздина, я цхьана чу ваьлла цхьаьнга хьош, хӀинца самаволу со, хьалагӀотта со бохуш. Цхьа жима денлуш ву со цкъа, цундела со самаволушехь хьош ву со, ладугӀуш ву со яийтинчуьнга. Я хӀокхо дукха хьайиттина, цхьа сихаллехь хӀун ду теша, сиха хьажий со аьлла. Муьлха кепара долийна ахь хьайн де дӀа? ХӀара вай хьахийнарш, уьш бахьанаш ду, и де тилпоца дӀадоло лууш верг вуй, цо шена карош долу. ХӀокхо чӀогӀа дукха хьайиттина хӀун хилла те, мила велла те? Оцо дукха хьайиттина ца йиттина ма ца хаьа хьуна, И де ахь цу телефонца дӀадолош, и кара ахь лаьттача бен, хьо цу чу хьаьжча бен, хаа ма ца хиъна хьуна, и цо дукха йиттина, кӀезиг йиттина, я цо йиттина. ТӀаккха и де ахь цу телефонца хьайн доладарра, и дӀанисдан ма гӀерта, цхьана агӀора иза дӀатардан ма гӀерта. До дукха хьан йиттинера, ма хилла хьош вара, ва гӀуллакх далахь, цхьаъ велла, ваьккхина, хьанна хаьа хӀун ду, цунна сагатдеш. Ва и сагатдан ахь и телефон кара лаьцна, и де дӀадолийча бен хаа ма ца хиъна хьуна. Цо схьайиттиний, я вукхо язйиний, я кхечун гӀуллакх дуй, я хӀокху яийтинчуьнга хьажа, и яийтинерий цуьнга хьажа. Хаа ма ца хаьа хьуна иза. ТӀаккха кху кепара дӀадоладо и де. Вай дахана дарсехь я дарсашкахь ма-дийццара, билгал ма-даккхара, и де дерзадар дуй, тӀаьххьара хьо дӀавуьжучу хенахь, кху дуьненах Ӏадика еш. Цунах болу кхерам, цуьнан коьрта хилар, цу юкъара маьӀнаш, иза хьал ду кхузахь. Амма кхечу кепара. Муха ду иза аьлча, хӀинца хьо керла де долош ву. Керла де. ХӀокху дийнахь хьуна дукха хӀуманаш Ӏиттадала тарло тӀе. Я дукха гӀуллакхаш хир ду хьан билгалдаьхна. Вахар, вар, болх, некъ, кхидерг, масане чохь, арахь, доьзалца, накъосташца, белхалошца, бевза-безачаьрца, лулахошца, иштта кхидӀа. Амма и де ахь муха долийна дӀа, хӀокху дерригенах а хотталуш ду. ХӀокху дерригенах а хьакхалуш ду, хӀара де ахьа дӀа муха долийна бохуш дерг. ХӀара де ахь цу шайтӀано дина ур-атталла шедша а ца достуш, ахь долийнехь, цхьана Ӏеса хӀуманца, дитахь и Ӏеса дерг а, цхьа хӀума бала пайда боцуш долу хӀуманца, цхьа эрна хӀуманца, тилпоца, и де ахь хьайн долийнехь дӀа. Цул тӀаьхьа дийнахь хьайна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш дуй, церах цхьа реза воцуш, яппарш еш, оьгӀазе волуш ма лелахь. Ай, дӀа ма дола дарра дукха сан де, али, хьайн корта айбби тӀелацахь цу ден чохь хьайн нислуш долу муьлхха а хьайн дог этӀош долу хӀума, корта айбби тӀелацахь. Ас дӀадоладарх терра дукха сан де, али. Балха ваха, хьо аравала, вола а валлий цхьаьна, хьайн чохь ца доьттина долу чай а, доьттинехь, и шийла хиларна хьо реза ца хилар а, я кхин йолу хьан хьаэца езарг, кхиерг, йицъелла, ва цхьаъ нис ца луш, машен ца нислуш, автобус ца нислуш, я хьайн машен ца валахь, цуьнах цхьаъ галдолуш, балха тӀехь, белхалочо, я хьайн нийсархочо цхьацца дог этӀар, муьлхха а, и кхидӀа хьайн дийнна хӀокху ден чохь дӀадоьдуш долу, хьайн цхьа кӀел хьайн ког тийсалуш долу, Ӏитталуш долу хӀуманаш дац. Уьш хьоллехь, уггар хьалха ахь уьш хотта дезарг, ас де дӀа муха долийна аьлла, цунах хотта дезаш ду ахь. И хаттар ду ахь хьайна уггар хьалха хӀотто дезаш дерг. Муха долийна ас тахана сайн де дӀа? ТӀаккха шайтӀан шедша а ур-атталла дестина а воцуш, ахь хьайн де долийнехь, хӀинца хӀокху ден чохь хьайна ца хуьлуш долчу беркатаха кхин хаттар ахь хӀотто а ца доьшу, кхин цхьанхьа цуьнан бахьана ахь леха а ца оьшу. ШайтӀан шедша хьан гӀорти чуьра хӀинца дестина а ца хилча, ахь хӀун беркат лоьху кхидӀа? Я муха хьайн хӀума нисдала лааре сатийсам бу хьан? И дерриге хила а ца оьшу. Амма и хаттар ахь хӀоттийча, нагахь хьуна хьайна жоп карадахь, ванах, ас де дӀа нийса ма долийнера, ас де шен хила ма деззара ма долийнера, шайтӀан шедша а ма даьстинера ас дӀа. ХӀара хӀун ду? Аьлла хьайна, хӀинца хьайна нислуш дерг, тӀаккха-м лохур ду ахь бахьанаш цхьана кхечхьана. Цхьа кхин деш хила тарло цигахь бахьанаш. ТӀаккха кхечхьана лохур ду ахь. И де айхьа дӀа долу ма деззара нийса айхьа долийна хьуна карадахь, хӀара хьайн ца хуьлуш долчу беркатах, я хьайн массо а хӀуманах ког тийсабалар дуй, цунах хаттар хӀоттадо ахь, ванах, ас тахана де дӀа муха долийра? Ур-атталла шайтӀан шедша а даьстина воцуш долийнехь, кхин цхьа бахьана леха а ца оьшу. ХӀара ду хьуна бахьана, кхачо йолуш. Амма и шайтӀан шедша а достуш, хьайн долу ма деззара де ахь долийнехь дӀа, тӀаккха цхьа кхечхьана бахьана лохур ду ахь. ХӀокхунна жоп хӀара-м ас кхочуш ма динера, аьлла далахь, тӀаккха цхьа кхин бахьанах хоттаделла а хила йиш ю иза. ТӀаккха кхечхьана кхин бахьана лохур ду ахь цу хӀуманна. Амма уггар хьалхара ахь лаха дезаш долу бахьана, уггар хьалхара ахь ян езаш йолу терго хӀара ю: муха долийна ас тахана сайн де? Муха? Муха сайн керла тептар тахана дӀадолийна ас? Хила йиш яц цкъа а, хила йиш яц. Ӏесаллица долийна долу де, Далла муьтӀахь хиларца долийна долу де цхьатера хила йиш яц. Хила йиш яц цкъа а, шен хенна Ӏуьйра ламаз деш долийна долу де, малх хьалабаьллачу хенахь Ӏуьйра ламаз деш долийна долу де цхьатера хила йиш яц цкъа а. Хила йиш яц цкъа а, Ӏуьйра ламаз ма динна, шен азкараш деш долийна долу де, и азкараш дешна а воцуш, я уьш малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дешна долийначун дай цхьатера хила йиш яц. Хила йиш яц цкъа а, шен Ӏуьйра ламаз ма диннехь, шен цхьа коьрта чохь дийриг дина, кхидолу гӀуллакхалла а хьалха. Цхьа кегамерза хӀума бохург дац иза, шен аравалар, балха, некъ бохучул а хьалха, и шен Ӏуьйре, и шен де Къуръан дешарца долийнарг. Къуръан дешарца долийна долу дай, цу Къуръанах куьг ца Ӏуттуш, я и делла а ца доьллуш долийна долу дай цхьатера хила йиш яц цкъа а. Хила йиш яц и шиъ цхьатера. Хила йиш яц цкъа а, шайтӀано гӀорти чохь дина шедж дӀа а даьстина долийна долу дай, и шайтӀан шедж дӀадаьстина а доцуш, я уьш хьедина а доцуш, я хьединехь, уьш дерриге а дӀадаьстина а доцуш долийна долу дай цхьатера хила йиш яц цкъа а. Дукха йоккха башхаллаш ю хӀокху юкъахь. Дукха доккха маьӀнаш ду цу дерригенна а. И суннатехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдаьккхина долу белхаш, и де доладар, Дела хьахаварх дерг, ламаз эцарх дерг, ламаз дарх дерг, юха и ламаз шен хен дар, азкар дерг, Къуръан дерг, иштта цу хӀора хӀуман шен маьӀна ду. И хӀора а хьан кхидӀа хӀинца хӀокху денца хьан хоттаделла долу, хӀокху денца хьуна тӀеӀитталуш долчу хӀуманах хоттаделла ду хӀара белхаш. ХӀорш ахь кхочуш деш хилча цхьана кепара хир долуш, ца дича кхечу кепара хир долуш. Цхьатерра ма иза хила йиш йоцург ду. Хила йиш йоцург ду. Хенаца беркат ца хилар хуьлийла иза. Дог этӀарш, массо а хӀуманна ког тийсабаларш, массо а хӀума дуьхьал далар, иштта кхидӀа деха. И хьайн ден чохь, хьо реза воцуш хьайн тӀеӀитталуш долу белхаш дуй, уьш дерриге уггар хьалха ахь хоттаде дезаш ду хьуна хӀокху белхашах. Ас муха долийна сайн де дӀа? ХӀара белхаш кхочушдеш долийна ас уьш? Я муха долийна? ХӀара белхаш кхочушдеш долийна ас тахана сайн де? Я ур-атталла шайтӀан шедча а сайн гӀорти чуьра хӀинца даьстина а доцуш Ӏаш ву со? Аьлла, и хаттар ду ахь хӀотто дезаш дерг уггар хьалхара долу хаттар. И чӀогӀа коьрта дерг а ду. И къемат дийне вай хӀара гӀуллакх диллича, къемат дийне дӀадоьлху вай. Хьайн цӀарца хьо схьа а кхайкхина, АллахӀ хьан хьесап дан долийча, хьан хӀора денна долу шен тептар дуй, тахана хӀун ду, 24-гӀа ду. ХӀокху баттахь, 24-гӀачохь, хӀокху шарахь ахь динарг аьлла, таханенна а, кханенна а. Хьо дуьнен чу ваьлчхьана, хьо кху дуьнен чуьра дӀакъасталц, цу хӀора денна шен тептар ду хьан. Тахана даршкахь вай билгал ма-даккхара, экзамен луш ву хьо. Ткъа экзаменан таллам а бийцира вай муха хуьлу. Юьхьиг чаккхе ю уггаре коьрта тидам тӀебохуьйтуш. ТӀаккха хӀара хьан хӀора денна долу тептар, хӀора тептар ша-ша даккха дезаш ду. ХӀора тептаран шен-шен таллам, шен-шен хьесап ду дан дезаш. И хӀора тептар ша-ша доккхучу хенахь хӀинца ахь сурт хӀоттадехьа. ХӀора тептар хьан схьаоьцучу хенахь, хӀора денна тептар хьан схьа а эцна, цунах хаттар дан, цунах дерг къасто, хьесап дан, цу тептар тӀе хьожучу хенахь, и хӀора тептар ду-кх хьан юьххьехь тилпо. Тилпо чу ваьлча ма хуьлуш дерг ца дуьйцу вай. Цхьа гуттар а хьерадаьлларг хила деза бохург дац, иштта дерг дацахь а, муьлхха пайде дерг. Набар самаволлушехь, лаьттахь куьйгаш хьоькхучу хенахь, я хьайна улле маьнги тӀехь куьйгаш хьоькхучу хенахь, тилпо хьалайоьхуш, Къуръане ладогӀа аьлла хьоькхуш ма дац ахь, иза ма хаьа вайна. Я цхьа хьехам хьаллато аьлла, я цхьана дарсана тӀаьхьависна со дӀайодуьйцуш дарс хила дезаш ду аьлла хьоькхуш ма дац ахь куьйгаш. Я Ӏеса хӀума хьалха, цу Ӏеса хӀуманга ладогӀа хьажа хьоькхуш ду ахь уьш. Я цхьа хьайна бала пайда боцуш долу хӀуманна ду-кх хьан иза. Хила тарло хьайн гӀуллакхана. Делахь а цул а доккха гӀуллакх ду хьан хӀара Делаца дерг дӀанисдар. ХӀара цул а хьалхара долу гӀуллакх ду. ХӀара гӀуллакх тӀаьхьа дуьсуш дац хьан. ХӀокху цхьа ах сахьт хан хьан эхарт гӀуллакхана дӀахьаждарх. Цхьа галдала хӀума дац хьан. Цхьа гуттар а галдала хӀума долуш, гуттар а чӀогӀа тӀаьхьавуьсуш хьал нисделчахь ма ша ду иза, цхьа нагахь нислуш долу хьал. ТӀаккха хьажахь тилпо чу самаволлушехь а хьайн гӀуллакх. Цхьа ца тур долу хӀуманаш кӀелдита бохург а дац. Амма вай кхеташ ма дай, хӀора дийнахь, хӀора Ӏуьйранна самаволлушехь, хьан куьйгаш лохуш йолу тилпо, хьан цхьа кӀелдуьсуш долу гӀуллакхаш кхочушдан лохуш яц иза. Я Ӏеса хӀуманна, я Ӏеса хӀума хир дац билггал. Хьан коьрта чохь хир дац, со цхьана Ӏеса хӀумане хьажа волу, я цхьана Ӏеса хӀумане ладогӀа волу аьлла. Амма ас дош ло хьуна, цу Ӏеса сумане хьо кхачам вийр ву дукха хьолахь. Вай тохара ма-дийццара, иблисо хьоьга дешшехь цхьа боьхачунна тӀе хьо дӀавига ца гӀоьрта. ХӀара цхьа хьуна цхьа пайде дерг, я хьан доцу цхьа гӀуллакх, доцу цхьа хӀума йиттиний теша цхьа вала волуш, вуй теша хьоьгара гӀо оьшуш, хьажа сиха цхьанне гӀо оьший. Хьо дикачу хӀуманна кепехь, и хӀума хаза а дой, вуьгу хьо цу тӀе. А тӀе вигинчул тӀаьхьа ма кхидӀа хуьлуш дерг, и хьуна хьайна ма хаьа. Цундела хьан Ӏалашо и яцахь а, цу тӀе кхочу хьо цу Ӏеса хӀуманна. Ца кхачахь а, цу Ӏеса хӀуманна тӀе хьо ца валахь а, цунах хьо ларлохь а, тӀаккха муьлхачу хӀуманна, муьлха пайданна. Дукха хьолахь, дуьненан а я эхартан а цхьана а хӀуманна пайде доцуш хуьлу хьан цу тилпо чу валар. ТӀаккха муха делахь а, эрна хӀуманца, дукха хьолахь, эрна хӀуманца, цхьа а хьуна бала пайда боцуш долу хӀуманца долийна ду-кх хьан де дӀа. Хуьлийла иза дуьненан пайданна, хьан дуьненан пайденна хӀума хуьлийла иза. ТӀаккха хьан тептар тӀехь гуш дерг де, хӀокхунна коьрта дерг хӀун хилла? Шена уггар коьрта дерг хьалха ма доккху муьлххачо ша бӀаьрг хьабоьллушехь. Я бӀаьрг биллинчул тӀаьхьа даиманна шена уггар коьрта дерг хьалха ма доккху. Хьан оьцу цхьа тептар. ХӀун хилла хӀокхунна уггар коьрта дерг? Тилпо. ШолгӀа де тилпо, кхоалгӀа де тилпо, тилпо. Маса кӀира ду хьан иштта? Аллахьан хьалха хьо хӀоттийча хьан тептарш дохьуш хьо схьавалийча, цу Аллахьан маса кӀира гур ду тилпоца хьан дӀадолийна? Я маса бутт алой, я шераш дийца дезар ду кхузахь. КӀиранаший, беттанаший дийцарх чекхдер дац. Шерашкахь ду. Шерашкахь ду дуккханний иштта дӀадоьдуш и дахар. Шерашкахь шен Ӏуьйре йолош цу тилпоца. Цу тилпоца аьлча, кхидӀа цигахь хуьлуш дерг вай билгал ма даккхара. И дукха хьолахь хила тарло Ӏеса дерг, я Ӏеса доцуш хила а тарло, цхьа хьуна бала пайда боцуш долу хӀуманца. Я хьуна пайда болуш дерг хила а тарло, дуьненан пайда. Ва тӀаьхьа вуьйш вацара кхо цунна. Цхьа гал долуш хӀума дацара кху цхьа ах сахьт и гӀуллакх тӀехьатеттинехьара. Вай ма-аллара, цхьа гуттар а ца тарло хьалха хӀоттийначу хенахь, и кхин ду, и юкъара доккху вай. Дуьту вай цхьа наггахь нислуш дерг. Хьан сихаллехь нисделларг. Балха, некъа, кхидолу цхьа хӀуманца цхьа сиха, хӀинца хьажа веш нисделларг. Амма хӀора дийнахь, дийнан кӀирнаш, беттанаш, мелхо шераш дӀаоьхуш ду хьан, хӀора долош долу де тилпоца долош. ХӀора долош долу де тилпоца долош. Цул тӀаьхьа реза а вац хьо хьайн ког тийсабаларх. Тахана хьайн дӀахьуш долчу денна юкъахь хьайн тийсалуш болчу коган реза а вац хьо. Реза а вац хьо хьайна цхьаъ дуьхьал даьлча, хьайн дӀа ца доьдуш долчу гӀуллакхана, хьайна ца хуьлуш долчу беркатана, хенаца беркат бен и дацахь а, реза а вац хьо кхин тӀе. ХӀара дерриге дика хила деза аьлла хьуна хета, ахь ур-атталла хьайн де ма ца долийна дӀа. Цу ден чохь кхидӀа хьо Далла муьтӀахь хилар ахь лардар, Далла Ӏеса хиларх хьо ларвалар дийца ца дуьйцу вай. Ша де дола а ма ца дина ахь, Дела реза волчу агӀор дӀа. Дела реза волуш ахь долийна доцуш долчу ден чохь хьайна хӀун беркат? ХӀун ирсе хьо хилар, муьлха гӀуллакх хьайн чомахь чекхдалар? Са туьйсу ахь. ХӀунда туьйсу ахь и са? Мичара туьйсу ахь и са? Дела реза воцуш ахь долийна долу де, Дела реза волуш хьайн чекхдер ду, хӀунда моьтту хьуна иза? Дела реза воцуш ахь йолийна йолу буьйса, Дела я хьо реза волуш и хир ю аьлла са хӀунда туьйсу ахь? Ахь паргӀат наб йийр ю, ахь паргӀат са доӀур ду аьлла. Дела реза воцуш долийна долу де хьо реза а волуш чекхдер дац хьуна. Дела реза воцуш йолийна йолу буьйса а йоккхур яц хьуна ахь хьо реза а волуш. ЧӀогӀа коьрта ду и цундела. ХӀара дуьне хьоле дилуш дара, а вуьшта вай эхарт хьал дуьйцуш дара. Цу эхарт хьолехь, цу Аллахьан хьалха хьо хӀоьттича, Аллахьаца долу гӀиллакх, гӀиллакхаш дуьйцуш ма дай вай. ТӀаккха и гӀиллакхаш хьаьнца хила дезаш ду? Ло арара цхьа бевзаш боцучу нахаций? Ду. Амма царал чӀогӀа хила дезаш дац хьан хьайн бевзаш болу нахаца. Дера ду. Царал а чӀогӀа хьайн гергарчаьрца дукха чӀогӀа ду. Царал а чӀогӀа хьайн чуьрчаьрца дера дукха чӀогӀа. Царал а чӀогӀа хьайн деца-ненаца дукха чӀогӀа. Хьан деца-неначул а чӀогӀа хьайн Аллахьаца хила дезаш дац хьайн гӀиллакх тӀаккха. Вай гӀиллакхаш дуьйцуш делахь, и гӀиллакхаш ма деккъа адамашца чекхдолуш ма дац. И гӀиллакхаш, и адамаш кхоьллина волу Аллахьаца хила дезаш ма ду. Мичахь ду хьан Аллахьаца долу гӀиллакх тӀаккха? Муьлхачу дийнахь, муьлхачу буьйсанна лардина ахь и гӀиллакх тӀаккха? Дийнахь даьккхина долу де я буьйса ца юьйцу вай. И де доладарра, и буьйса йолаярра, и хьайн дӀавижарра ца дина ахь Аллахьаца гӀиллакх лаьцна. Ас тӀаьхьа а вац хьо Аллахьаца гӀиллакх лоцуш. ХӀара де дола мукъана а Аллахьа бохучуьнца доладай ас, Делан новкъа доладай ас аьлла долош вац хьо. ДӀавижар мукъана хьанга а со кхин сама ца волий, дӀавижар дай ас сай цу Аллахьан некъаца аьлла вац хьо. ДӀавижича хьо сама ца валар бохуш вай ма-дийццара, и тарлуш. И хуьлуш лелаш ма-хиллара, кхин а дукхах ма ду, хьо ца ма ваьлла, ахь дӀадолийна долу де, балха воьду, деша воьду, цхьана гӀуллакхе воьду аьлла, араваьлларг кхин чу ца вогӀуш. Тахана дукха ма ду машен дӀакхетий даларш, вайна гуш лаьтташ ма ду иза. Хьо дӀавижича кхин сама ца вала йиш йолуш хилар, и тарлуш хилар, цуьнан дуккха бахьанаш хилар, вай дийцина долу и дерриге бахьанаш кхин а цул сов ма ду, тахана хӀинца ахь долийна долу де, тахана хьо суьйренга вер ву вац ца хаар. Хьо суьйре кхачале, хьуна вала тӀеӀитталуш долу бахьанаш, уьш кхин а алсам дукха ма ду. Тахана котам ер меха ма ца хета адам дер. Реза воцуш дӀахьаьжча а, буй-тӀари деш дов даьлча а, стаг вевеш. Я ца хууш олий, тугӀу тӀе машен тухуш а, я цхьана хохкий ша дӀакхетча а, дукха ма ду. Дукха ма ду цу тайпа долу и баларш. ХӀара хьан тӀаьххьалле де хила а тарлуш ма ду. ХӀара хьайн тӀаьххьалле хила тарлуш долу де а цхьаьна ца хилча ахь долийна и АллахӀ реза хиларца. Муха гӀо вала хьо АллахӀ реза тӀаккха цу эхартахь, муьлхха хӀуманца? КхидӀа хьан де, хаа ма хаьа хӀоранна а шен хьал. Кхин АллахӀ реза ван томехь генара къахьоьгуш ша ваций, я ша мел къахьоьгуш ву, хӀоранна хаа ма хаьа. Кхин къа ца хьегахь, хӀара де доладар, буьйса йолаяр я вижар сайн доладар, и ши хӀума лардийр ду хьуна ас аьлла хьан лардеш, цу Делаца гӀиллакх лоцуш, хьан меттиг а ца хилча. Муха гӀо вала хьо и Дела реза эхартахь, муьлхха хӀуманца? ХӀокху хӀуманца хир вац те АллахӀ реза суна аьлла, хьан кечдина дӀадиллина хӀун хӀума ду хьан, муьлхха Ӏибадат ду хьан? ХӀоттехьа и хаттарш хьайна. И де тӀекхачале, тӀекхаьчча тӀехь хир ду. ХӀоттехьа, дуй сан хӀумма аьлла. Вала ма муьлххачу хенахь тӀекхача йиш йолуш ду. Ткъа цу валарна АллахӀ реза ван хӀун ду сан кечдина? Муьлхха хӀума ду ас лардеш аьлла. Иштта ша кепара хӀума ду и де доладар. Иза чӀогӀа коьрта хӀума а ду. Даханчу дарсашкахь вай дийцина долу и буьйса, и хьан дӀавижар хьан, цу дийнах Ӏадика яр бохуш дерг дуй, цуьлла а чӀогӀа коьрта вех, цуьлла а чӀогӀа коьрта дуй техьа аллал, коьрта ду и де доладар. ХӀокху ден чохь нислуш ду хьан дерриге догъетарш, дерриге цатомаш, дерриге девнаш, резавацарш, чоьхь, арахь, доьзалца, десаненца, накъосташца, балха тӀехь, и дерриге машенахь воьдучу новкъахь цхьаьна, и дерриге хӀокху ден чохь нислуш ду хьан. Вижина волуш-м хьо цкъа бӀаьргаш дӀакъевлча хьан кхидӀа паргӀат са даахь, ца даахь, кхин хӀума ду, кхин хӀума дац хьуна цига, кхин хӀуманаш дац хьуна тӀеӀитталуш. И тӀеӀитталуш дерг дерриге хӀокху ден чохь ду. ХӀинца хӀокху ден чохь хьан маса хӀума ду тахана кхочушдан дезаш хьуна тӀеӀотталур долуш, маса адам гур ду хьуна, маса адаме вистхир ву хьо, маса адамаца хӀун гӀуллакх дисталур ду хьан, муьлхха гӀуллакх чекхдаккха дезаш ду хьан, туькан вахар хьан, балха тӀе вахар, накъостий, мел ду хьан уьш? Мел ду хьан иш? ХӀора хӀума ахь ша-ша доккхуш, хьо дагардан воьлча, хьан чуьра хьо араволуш ахь неӀ яллар, и тӀечӀагӀар, кога мача йохар, и дӀаяккхар, хьан цхьа пастан ца торчехь Ӏуьрг далар, ва машен неӀ яллар, цу чу хаар, ког тасабалар, ког дӀакхетар, мел ду уьш? Мел ду уьш? ХӀинца дукха мо тидам ца бина а хир ду-кх. Ша цхьацца белхаш Ӏамочеран цу дешар юкъара белхаш а ду-кх уьш. Хьо Ӏамош а, и дийнахь тӀеӀитталуш долу белхаш дуй, уьш а церан терго ян хьо Ӏамош а хьоьга дӀаяздойтуш. ДӀа хӀун яздойтуш ду хаьий хьуна? Ай, тахана дийнахь мел деш дерг а дӀаяздеш де. ТӀаккха хӀинца и дӀаяздо дезаш дерг хӀун ду хаьий хьуна? ДӀаяздо дезаш дерг а, ахь машен неӀ хьайиллира, аьрру куьйгаца. Кхо пӀелг бен хьакха ца белира хьан, кхаа пӀелгаца хьалаьцна. ТӀаккха ког охьабоккхуш хенахь, аьрру ког охьабоккхуш хенахь, и дӀатасабелира хьан. ТӀаккха неӀ тӀе ма аьтту куьйга нана пӀелгге, хьаьжо пӀелгаца чӀегӀира ас. Мача тӀеюхуш хенахь, хьан чуьра аравалий, и Ӏаг кара а ца бина, пӀелгаца хьалаозийра ас, пӀелгах лаза беш. Ахь тидам ца беш долу хӀуманаш ду уьш. Тахана хӀун хилира хьан аьлла хьоьга, масала, тахана хӀун лелий ахь аьлла хьоьга хаттар дича, хьуна дийца дага ца догӀуш долу хӀуманаш ду уьш. Хьуна уьш иштта дагардан дезаш ду ахь хьан дахарехь, хьан ден чохь хьуна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш аьлла, хьуна уьш Ӏамийча а бен, ахь терго ца еш долу, хьан тидам ца хуьлуш долу хӀуманаш ду уьш. Иштта ахь уьш дагардича, хьан ден чохь хьуна нислуш дерг инзаре хӀума ма ду. Ахь тидо йина а йоцуш, инзаре хӀума ма ду хьуна ден чохь тӀеӀоттаделларг. Ас дерриге хьолашкахь, ас хӀора меттехьа, хьан я дог дечаш, я хьо реза ца хуьлуш, я хьуна и дика хьан нислуш. Ахь цхьа хьайн дог датӀар тахана дог детӀний хьан аьлча, хӀаъ, детӀира сан дог аьлла, дийца тидаме лоцуш дацахь а, хьан дог ма детӀа, до тӀеюхуш йолу мача, дӀасахьаьжча, Ӏаг ца карийна, я и карийнехь, хьайн пӀелгаца чу пӀелг Ӏоьттина, и пӀелгаца хьалаозийна, масала, хьо маша тӀеюхуш валахь, цунах хьайн иза, масала, чӀогӀа ког тӀехьакхабелла, кӀажа тӀехьакхабелла, хьайн пӀелг лазийча, дог ма детта хьан. Со дог детта бохуш, дӀасабуьйш деш, хьерам ца волу хьо, делахь дог детта-кх хьан. Цхьа барам. Цхьа мел балахь, цхьа барам дог детта-кх хьан. Ай, уьш мел ду хаьий хьуна хьан дийнахь хьуна тӀехӀитталуш дерш? Ахь уьш дагардича, и кӀезиг-кӀезиге дерш ахь вовшах тоьхча, хьо цхьа эккхал дог датӀар ма хуьлу хьан, де чекхдалале хьуна, хьан даг чухула чекхдаьлларг. И дерриге цундела ахь дӀадолийна долчу хьан дийнах доьзна ду. Уггар хьалхара долу хаттар цига дила дезаш ду ахь. Де дӀа муха долийра ас? Цунах ду-кх. ХӀара сан мача нис ца ялара, дӀо сан вир нис ца далара. Салафаш олуш дерг, уьш кхеташ дерг, цара лардеш дерг ма хилла иштта цу кепара. Тахана и дерриге ца девзаш долу, я и довза ца лууш долу вай я цхьаъ нисбан ца деллехь, цуьнан бехк беш, цига кхайкхехь кхел кхайкхош, къа а доьхуш, ша цӀанлуш ма со хӀуманах. Амма салафаша шен цхьана вир дуьхьал даьлча, ша балхара некъара чу веача, хӀусамнана шен неппаш етта йолаелча, шен хьолах кхеташ хилла. Шех доьзна дуй хӀара дерриге? Ша дина долчу къинах доьзна дуй хӀара? Олуш хилла цара, ша къа дича, и къа хьан марха долу шена, хьан гучу долу шена, билгал долу шена, шен вир дуьхьал даларца, шен хӀусамнанас етташ йолу еппаршца. ХӀара сан бехк бу, хӀара ас динарг ду суна, хьан мер кӀел Ӏоттаделла олий, кхеташ хилла. Дуккхана ца лууш долу кхетар ду иза. Ахь арахь къайлах-къулах дина долу къа, иза хьо вахана хӀинца хьайн гӀуллакхе ваха. Араваьлла хьо машен чу хууш хилла, хьан корта дӀакхетий, машен хьала ца летий, до тогар богий, чӀуг ясталой, до чуьра цхьаъ хьахедий, цхьана гӀов я цхьаъ, гӀов я йолалой, цхьана иштта дӀадуккха хьайна тӀехӀитталуш дерш дӀадагарде. Вуьш доцца аьлча вай, дерриге дагардан хала хир ду вайн, доцца аьлча. Хьуна ма тов, хьан томехь нислой хьан машинас дег, и муха эр ду, цхьа, цуьнан бех ялара а цхьаьна. Хьуна ма тов, хьан томехь нислой хьан. Ца нисло хьан, уггар хьалхара долу бахьана хьайн къиношка диллахь. Иштта хьуна ма тов томехь хуьлий хьан, хьо чу масуза воьду, хӀусамненас йолуш йолу юкъаметтига, цуьнца вистхилар, я цо еппарш еттар ца еттар ца хилахь, уггар хьалха хьайн къиношкахь лахалахь бахьана. Кхечу агӀора а хила йиш ю, делахь, вай хӀинца жимма хьалха билгал ма даккхара, уггар хьалха ахь хӀотто дезаш долу хаттар, уггар хьалха и бахьана ахь лаха езаш йолу меттиг, иза хьан къинош ду. Хьан къа бахьана долуш, хьан чӀуг ясъяла дукха чӀогӀа йиш ю. Хьан къа бахьана долуш, хьан машен цхьаъ галдала дукха чӀогӀа йиш ю. Мелхо уггар хьалхара долу бахьанаш уьш ду. Хьан чӀуг ясъеллехь, до цхьаъ галъяллехь, машен цхьаъ йоьхнехь, тогар беггехь, уггар хьалха хӀинца муьлхха къа динера те ас? Цига хӀоттий хаттар, уггар хьалха и хаттар хӀоттий. ТӀаккха, хӀан-хӀа, аса-м дан ма ца дина цхьа а къа, со-м дера чӀогӀаниг ву аьлла, хьайн жоп карадой, тӀаккха эр ду вай, хӀан, иза тогара а бага йиш ма яй шен хан тӀекхаьчча. ТӀе чанна а юьллур ю дера, машен бехлур ю дера, арахь лаьтташ хилча. Уьш тӀаккха олуш дерш ду. Амма уггар хьалха муьлхха къа ду теша хӀинца? ХӀара хьал суна динарг. Муьлхха къа ду теша иза? Машен бехъялар аьлча цхьа жима генара хӀума кхетар ду-кх. Ахь тидо ца йина, цхьатерра денош ду дӀадоьлхуш. Машен цӀанйина лаьтташ яра хьан, шолгӀачу дийнахь араваьлча, тӀе чанна-м юьллур ю дера, арахь лаьтташ хилча. Делахь цхьа мигир йолуш, аравала, нахана юкъавала эхь доцуш, томехь ю-кх хьан иза. Амма иштта машен цӀанйина дӀахӀоттийна йолуш, кхечу дийнахь араваьлча, вана хӀокху тӀехула мила ведда лелла теша аьлла. ХӀара хьайниг юй теша? Я хӀара кӀирнах ма ца лаьттинера кхузахь, баттахь ма бацара лаьтташ йолу, аьлла хьол тӀе волуш, цец волуш, цхьаммо хьайна диларш тӀейоьттинчу санна, ма дара аьлча, йоьттина а хуьлу хьуна уьш. Юьртачу меттига нисбелла хир бу хьуна. И диларш адамо йоьттина хуьлийла уьш, я цхьана олхазаро йоьттина хуьлийла уьш. Хила тарло хьуна. Хаттар хӀоттадой ахь тӀаккха, стенах ду хӀара аьлла. Хьайн дог дакъале, хьайх цхьана яппарш яле, цхьана хьо коча вахале хьалха, хаттар хӀоттае, стенах ду теша хӀара алий. Муьлха къа дара теша ас динарг алий. Муха долийнера теша ас де сайн де дӀа алий. ЧӀогӀа коьрта долу белхаш ду уьш. Дукха чӀогӀа хьан дахарх хоттаделла долу хӀуманаш ду уьш. Ала гӀерташ хилларг. Муха хуьлу хӀокхул йоккха башхалла? Цхьана арахь, цхьана меттехь дӀахӀоттийна йолу машен цхьана дийнахь мигир йолуш, вукху дийнахь чу хаа дегаза долуш. ХӀун хилла цуьнан? ХӀума ца хилла цуьнан. Хьан къинош хилла-кх цуьнан. Кхин хӀума ца хилла. Иштта, и хӀума а цхьаьна, доьзна ду хьан къиношах. Ахь бахьана цундела цигара лаха дезаш. Иштта и ду. И де, ахь долош долу де, и коьрта ду цундела. Цу къиношца доладо ахь иза, я муха доладо ахь? Цу къиношца царна, я хьуна цхьа бала пайда боцу хӀуманна царна ахь долийнехь а цхьаьна, и къинош доцуш. Иштта ахь и долийнехь а, къематдийнахь долу хьол вай дийцича, Аллахьан хьалха мичахь ду хьан гӀиллакх? ХӀора де ду хьан долош а тилпо царна. Ванах, ламазалла а хьалха тилпо ю, хӀаъ. Дац, иштта дац хьан дахар. ХӀора муха хаттар хӀоттийна шега. Тахана, сел лерниг ца дуьйцу, тахана. Уггар хьалха тилпо чу хьаьжна хьо, я уггар хьалха ламазе хьаьжна хьо? ХӀоттийна хаттар тахана. Уггар хьалха тилпо чохь хьайга яийтинарг, я кхин хьайна ца хаьа суна, муха далахь, ешна ахь, я азкарш дешна ахь? Тахана, тахана. Уггар хьалха хьайга цхьамма яздинарг ешна ахь, я Къуръан дешна ахь, я деша ца дешна ахь? Ца кхета хьо тӀаккха кхидӀа хьайн де муха хила деза? Де муха хила дезарам тӀаьхьа тӀедогӀур вай. ХӀара Аллахьан хьалха гӀиллакх мичахь ду хьан тӀаккха? Аллахьаца долу гӀиллакх мичахь ду? Адамаш царна лелийча чекхдолуш ма дац и гӀиллакх. Аллахьаца царна долу гӀиллакх мичахь ду? Муха, муьлха юьхьаца хуьлу цу Аллахьан дуьхьал хӀора дийнахь тилпо? Ванах, ас хьуна хӀора дийнахь Ӏуьйранна тӀедиллинарг ламаз ма дара. Ва Къуръан ма дара ас хьуна доссийна. Ва азкарш ма дара хьуна Ӏуьйранна, хан билгалъяьккхина, аццул деза, аццул хьуна де беркате хила, ирсе хила, хьо вочух ларва. Уьш да дац хӀокхахь. Даимана тилпой. Даимана тилпо. Иштта дӀадахарий, ден битна шершка дахарий. Юьхь яккхича жоп муха лур ду ахь? Юьхь яккхар гӀиллакх и кхин агӀо ю. А вуьшта хьайн гӀуллакх цу Аллахьан хьалха чекхдаларе дикачу агӀора. Муьлха сатуьйсийла хуьлу хьан? Аллахь хьан эцна долу тептар, схьадиллина долу тептар, хӀора ден долу тептар дӀадолуш ду хьан тилпоца. Чекхдолуш ду хьан и де, дӀавуьжучу хенахь юха тилпоца. Иштта, хӀинца чохь хуьлуш долу Ӏеса деш ца дуьйцу вай, Ӏеса деш уьш ца хилча, тилпоца ду-кх хьан, Къуръанаца дац-кх хьан, Дела хьахорца дац-кх хьан, ламазаца дац-кх хьан. Тилпоца ду-кх хьан. ТӀаккха хьайн хьал муха хир ду, хьайна караде жоп. Амма и хьан де, ахь доладар, юха и де дерзадар, буьйсанна дӀавуьжуш а, ахь тилпо гена яьккхина. И тилпо хӀунда юьйцу вай? Тахана долу вай дахаршаха хоттаелларг и тилпо ю. И вай де доладар, я и чекхдаккхар буьйса вижар, цу Ӏасалли чу вай дуьгуш дерг, цу бала пайда боцуш хӀумане вай дуьгуш дерг, и нийса и цхьа бахьана и тилпо ю-кх. И дӀаяккхачхьана, хӀара шиъ и агӀо дӀанислуш ю шен метте. А цунах доьзна, ло зомбиш санна адам, цунах тасаделла цу чу дахана. Карахь йолуш, наб кхетта, и охьаюзуш а бен, дӀадирзалуш дац адам. Са ма даьллехь, бӀаьрг белле хьалха уггар хьалха лохуш ерг и ю. КхидӀа дин де цунна тӀехь дӀадоьдуш ду, цуьнца дӀадоьдуш ду. Ламаз дӀахӀуттучу хенахь, тӀаьххьара ламазе дӀахӀуттучу хенахь, цо тӀаьххьара деш дерг тилпо чу хьожур ду. ТӀаьххьара мас даьлла хьожуш вара, дӀавала, мас даьлла. Бала болуш вац хьо, тилпоца йолу марзо ю иза. Кхета хьо мас даьлла хьожуш вуй-м. Амма хӀинца хьо ламаз дола, тилпоца ахь доло, аццехь хьуна и хаа дезаш, иштта цхьа коьрта хӀума дара и мас даьлла хаар. Я хӀинца цхьана хьо тӀаьхьавуьйш хуьлийла хьо, хӀинца хьо тӀаьхьавуьйш валахь, хӀокхул даьлла вайна-м, хӀинца ламаз дан йиш яц аьлла, дӀаваха хьожуш вара хьо, дӀагӀур волуш вара хьо. Вацара, хьала ваха ламаз дийр долуш ву хьо, тӀаккха хӀун дан оьшуш ду иза? Дукха мо тидам ца беш лелош дерг ду иза. Ахь ламаз дӀа муха долийна хьаьжжина, дӀа муха долийна хьаьжжина, ахь ламаз а до. ХӀара вай дуьйцуш дерг дуй, вай цхьана хӀуманах лаьцна дийцахь, хӀара кхидӀа долу дерриге хӀуманах хоттаделла ду иза. ХӀинца вай де доладар я хьаьжжина, де чекхдалар я де хьан хилар бохург дуй, иза ду ламазах дерг а. Вай цхьана хӀуманца, я вайн жайна тӀехь деанчунца вай кӀорге еш дийцича, кхидӀа хьо кхета везаш ду хьайн дахарехь, кхидолу хӀуманаш кху тӀе тардан хьуна хаа дезаш ду. Хилий хьуна ламазе дӀахӀоьттича, велар дӀа ца долуш, велар доьссина. Хийлаза и ламаз дохош а нислуш, кхин са ца толлой. Дуккха нах хилла хир ду. Шена ца хиллачунна хилларш гина хир бу. Ас стенах хуьлуш ду иза аьлла, ойла йиний ахь? Ойла йина а хир ю. Жоп хӀун ду? Иштта цхьа хаза хӀума гина, цхьаммо цхьа хаза хӀума аьлла, хаза делла, иштта чӀогӀа къаьхьа де хилла цигахь. Дац хьуна. Дац хьуна и бахьана. И уллий дац хьуна. Бахьана, хьо ламазе дӀахӀуттучу хенахь и ламаз ахь дӀа муха долийна, цунах доьзна ду. Ламазе дӀахӀуттучу хенахь, хьуна кху гонахьа дерг хӀинца ган деша, хаадала деша дац, цхьа хьайга вистхуьлучу хенахь хьуна хаадала деша дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилар дуьйцуш Ӏаишат, ламаз хан хилча, тхо цхьа а цунна вовза ца вовзара. Тхо цхьа а цунна вовза ца вовзара бохуш дерг. И хьадис Айса дешчу хенахь цхьа ца вовзара, цхьа иштта, цхьа хир ду-кх иза олий. Хетара суна. Ма дара цунах кхета ца кхетара со, я кхета ца кхеттера со, шайх Мухьаммад Хьасан хьал сайн галлалц. Ламаз хан хилча, боккъалла а шен гонахьа верг вовза ца вевза цунна. Боккъалла а. И боккъалла а дуй ас муха тидам бина аьлча, цкъа цуьнан тӀе сайн дарсан гӀуллакхана ваханчу хенахь цо телевидение канал. Цига ша кхаьнна цига хила везаш ву, цига дӀавола аьлла. Цига дӀавахана со. ТӀаккха шен хьакхачаре цига. Вертехь. Лаьтташ ву. Керта тур шу, и керта цуьнан шайх Мухьаммад Хьасан веш воцул, шайхалла хьалха хьакхаьчна цо дӀа керта вигина со, тӀаккха чу ца воьдуш цига вертехь шайх хьакхачаре хьоьжуш ву. Малхбуза ламаз хан хуьлу-кх. ХӀинца хилла ю ламаз, цхьа а тӀаьхьа дуьсуш дац, я хан хилча, маьждиг чу вахча, 15 минот хьала ван собар деш ма дай, и хан бен яц, 15 минот билггал яьлла яц хӀокху юкъе. Амма ламаз хан хилла-кх. ТӀаккха ца лаьтташ со ву, юха шайх хьакхочуш хан хилча, кхин цхьа чуьра арабевлла, шайхе хьоьжуш, мелла а бу хӀокхахь. ТӀаккха шайх хьакхочу, и хьакхаччу машен чуьра охьаоьхкий цхьа сихаллица, цхьа дика реза а воцуш, ламаз, ламаз, ламаз ца дина аша. Иштта ас къамел, царна тхоьга массаьрга салам луш, шен куьг а луш, иштта ламаз бохуш, багара кхин долуш дош доцуш, дӀахьодий, чу воьдий, ламазе дӀахӀуттий, ламаз доху. Ламаз дина доьлла тесбахь даьккхина, хӀинца шайхана тӀе ваха воьлча, цуьнан со дуьххьара гуш ву-кх хӀинца. Ва арахь соьга салам делла чу веана волу стагана, хӀинца со дуьххьара гуш ву-кх. Соьга салам луш ша тӀех ваьллашехьа, со гина а ца хилла-кх цуьнан, сан тидам хилла а со вевзина. Цхьа тидам ца хуьлий хуьлу-кх, масала. И тидам ца хуьлий, хьайн цхьа муха эр ду? Со кхечу къомах ма вай хьала ваха. Къаьсташ ву-кх царна. И тидам ца хуьлучунна къаьста-кх хьуна хьайн къомах воцуш верг. ТӀаккха и сайца нисдаларх ду сан гуттар а цецвалар. ХӀинца гуттар а и кхечу къомах хиларна къаста везаш со воллушехьа, цуьнан цхьаллиг цхьа да ца къаьстина. Цуьнан ламаз ду гуш дерг. Кхетий, хӀинца хӀокху кепара ламаз коьрта чохь долуш, ламазе дӀахӀоьттинчуьнга хьайн хӀокху дуьнен чохь мел йолу комеди хьаяле, цуьнан хьалха хӀоттае, ахь и велавалийтахьа, ахь бохург хуьлуьйту хьуна вай. Ахь бохург кхочушдо хьуна ас. И велавалийта хьан ницкъ кхачахь. ХӀокху дуьнен тӀехь мел йолу комедиш вовшах а тухий, хьажа хьайга и ницкъ кхочий, цуьнан ахь гонахь хӀун лелийна хуур дац. Салам делча бен, цуьнан гонахь дерг хаалур дац, ма-дарра дика вай, да, листича. Кхетий, цунах доьзна ду иза. Хьо долу тӀаьххьара тилпо чу хьош, я цхьаммо еш йолу забаре ладоьгӀуш, я дуьхьал айхьа цхьа забар еш, ламазе дӀахӀиттина, жамаӀат дӀадоьхкуш доллушехь, собар де бохуш имам сецош, цхьаъ дийца а дуьйцуш, белам царний, дӀадихкина долу ламаз догӀур ду дела хьан велавала дог. Хьан хӀинца велха дог дагӀахь, тӀаккха бу тамаш бан. Тамаш бан хӀума тӀаккха ду. Хьан велавала дог деача, хӀинца тамаш бан хӀума дац. Ахь велавелла ламаз дохийча, тамаш бан хӀума дац. Ахь велха-вилха ламаз дохадо и хӀинца, хӀинца боккъала тамаш бан хӀума ду. Кхетий, хӀара ахь дӀадоладаре хьаьжжина ду хьан иза. Массо а хӀумангахь ду хьан иза. ХӀара юьхьиг муха йина ахь хӀокхунна? А дукхачеран хьажахь хьо, иштта дац аьлла хетахь, айхьа хӀун до хьажа? Хьо маьждиг чу вахча хьажа, ламаз дӀахӀуьттучу хенахь, нисдина долу могӀаршна юкъахь дукхах берш, я дуккха берш. ТӀаьххьара и имамо «Аллаху акбар» аьлла ламаз дӀадихкича, тӀаьххьара тилпо чу хьожий. Ламаз, тилпо кисана юьллу. Маса даьлла хьош вара ша? А, кхета хьуна со. ДӀаяхийта иштта. Маса даьлла хьош вара ша, олий, тилпо чу хьожий, ламаз дӀадоьхку. ХӀинца хьайн маса даьлла хьоьжуш чекхдолу-кх хьан ламаза. А кхиболчеран муха хуьлу, ламаз дӀахӀуьттучу хенахь маьждиг чохь, жамаӀатехь, тилпо Ӏункара а ца ерзо, хьа а ерзо. Хьан тоьхнарг, еана СМС, дерриге гур долуш, ешалур йолуш, вистхилча а дӀахезар долуш, тилпо нисса хьалха шена охьаюьллу. БӀаьргаш дуьхьалара яла йиш йолуш яц тилпо. Я кхин волчо шен хьан догӀур дерг, тӀедогӀур дерг хӀун ду ца хаарна елахь, бертара юьллу. Амма бӀаьргаш дуьхьалара дӀаяла йиш йолуш яц тилпо. ХӀан, киснахь халахула, киснахь халахалар доьзна дац, дин дийнахь кисана йоьлла лелаш ма ву хьо, цхьа хала ца хуьлуш. БӀаьргаш дуьхьалара дӀаяла лууш вац. Цундела хьалха охьаюьллуш ю иза. Хьалха хила йиш ю, бӀаьргаш дуьхьал хила йиш ю, сужуд дечча хила йиш ю. А йилла ма юьллу, нисса сужуд дечча. Иштта цу кепара долийна долу ламаз юкъахь хьан велавала дог ца догӀуш, хьуна велха дог догӀуш, я хьан Далла тӀе ойла яхана, ламазан тӀе ойла яхана долуш, ламазан тӀе ойла ца йоьду, ойланаш дӀасайоьду массо а хӀуманна тӀе. Ой. Массо а хӀуманна ойла ечера, уьш багахь схьа а дуьйцучера и ойланаш дӀахӀоьттина вац хьо ламазе? ТӀаккха ламазехь кхин мича яхарна сатуьйсура хьайн ойланаш? Цунах доьзна ду. ТӀаккха юха. ХӀара дӀадоьхкучу хенахь дерг дара. А дерза муха ду ламаз? Ассаламу Ӏалайкум, цхьана агӀор салам делла, вукху агӀор ва Ӏалайкум салам олушехь, и шен аьрру агӀор салам луш дӀабирзина болу корта буй, и юхабоьрзучу хенахь киснара хьала а яьккхина, нисса шена юьхь дуьхьал хир йолуш дӀахӀоттийна лаьтташ тилпо хила йиш ю. Цхьана куьйга хьалаьцна. И корта хьабоьрзуш, хьабирзича, нийса тилпо чу хьажа безаш бу. Кхин тӀаьхьа виса йиш йолуш дац. Нийса и корта схьабоьрзучу хенахь хьалаяьккхина кийча хила езаш ю иза тӀехьажа. Иштта дац вай дахарш? ДӀасахьажа делахь, дац аьлла хетахь. Уггар хьалха хьайна тӀера кхидӀа дӀасахьажа. Ахь иштта деш, иштта лелош ду, дац хьажий. Тесбахь даьккхина а ваьлла, суннаташ дина ваьлча а бен, киснара тилпо хьала ца йоккхуш, маца дина ахь тӀаьхьара цу тайпа дерг? Суннаташ дина а ваьлла, рузбанера маьждиг чуьра араваьлча а бен, тилпо тӀе ца хьош, маца хилла хьо цу кепара тӀаьхьара? ТӀаьхьара маца? Иза дӀадахана рузбий? Я цул хьалхара дерг? Я масса шо хьалха? Дийца, хьуна дага муьлхарг догӀу? Рузба дина а ваьлла, тӀаьхьара тесбахь даьккхина, суннаташ дина, хьо маьждиг чуьра араваьлча бен ас тилпо хьала ца яьккхира аьлла, и ала долуш верг вайн чӀогӀа кӀезиг карор ма ву. КӀезиг а карор варий теша аьлла ма ду хьал. Кхетий тӀаккха? ХӀара ду вай дахарш. Кхо кепара питана юкъахь ду вай. Кхо кепара, цундела и ахь долош долчу хӀумане хьаьжжина ду хьан кхидӀа дӀадуьйцуш дерг а. И де иштта ахь доладаре хьаьжжина. Цу АллахӀаца долу гӀиллакх а мичахь? Мичахь АллахӀаца долу гӀиллакх? Цхьа а де ма дац хьан тилпо йоцуш долийна. Ламазаца долийна, Къуръанаца долийна, азкараца долийна. Цхьа а де. Цкъа тилпо хьалха яьккхиний бен уьш кхочушдахь а. И ламаз шен хенахь дечо ца до дукха хьолахь, цкъа тилпо чу хьаьжна а воцуш. Диний ахь тахана? Тахана. Дуьххьара самаваьлча, дуьххьара ламаз дина ахь? Я цкъа тилпо чу хьаьжна, маса даьлла хьош вара со аьлла. И до кӀелхьара волуш олуш дерш дуй уьш? Маса даьлла хьош вара со аьлла, тилпо чу хьаьжна. ТӀаккха вахана ламаз эца. Муьлхарг дина ахь тахана? ХӀора мушрик хӀоттийна хаттар. ТӀаккха иза и тептарш ду хьуна къематдийнахь хьуна меркӀал тухур дерш. АллахӀна дӀагур дерш а, вана хӀора де хӀара цхьа гӀиллакх, цхьа хӀара, хӀара. ХӀун хилла хьо кхо лардеш? Цхьа ма дац кхо лардеш. Де дола а тилпоца ду, дерза а тилпоца дерзийна. Цхьаъ а, шиъ а, кӀира а, бутт а, шерша а иштта дӀадоьлхуш ду. ТӀаккха цигахь долу хьал, хьайн хьал муха хир ду техьа аьлла, цуьнан ойла еш хилла тӀаккха. Цу кепара хьуш долу дахар. Ткъа иза эхартан дерг. Цундела и цу эхартан долчун чӀогӀа коьрта ду и ахь долош долу де, и де ахь чекхдаккхар буьйсанна хьан дӀавижар. ЧӀогӀа коьрта ду тилпон гена даьккхина, Дела хьахаварца, Къуръанаца, ламазаца ахь и доладар, иза чӀогӀа коьрта ду. Уьш ша чӀогӀа лардан дезаш долу белхаш ду. Кхин генара даккхий Ӏибадаташ деш хьо вацахь а, хӀара цхьа коьрта долу меттигаш мукъана а ахь ларйича, Делаца гӀиллакхе йолу агӀонаш мукъана а ахь ларйича, чекхвер вац техьа со? Делан къинхетаме ма вара аьлла меттиг тӀаккха хуьлу хьан. Амма уьш ша лардеш воцуш, Делан къинхетаме ма ву бахар, имма хьайна а баха йиш ю тӀаккха, Дела ма ву къинхетаме. Делахь иштта и къинхетам беш хилчам, иштта цу кепара и беш балахь-м, жоьжахати чу мила вовшахтур ву тӀаккха? Цундела цунах кхета веза. Иштта цундела чӀогӀа коьрта ду шен де доладар, де дерзадар юкъахь, кӀезиг бен ца хилахь а, Къуръанаца и шен де хилийтар. Цхьа агӀо бен ца ешахь а, Ӏуьйранна сама ма ваьллехь, хьайн ламаз дина, мел дина, хьайн деш долу азкарш дина, тӀаккха цхьа кехат бен ца дешна, цхьа агӀо бен ца ешна, Къуръан дешна. Буьйсанна дӀа, хьо дӀавижале, нийса дӀавижа метта волчу хенахь хила деза бохург дац, буьйса тӀееанчул тӀаьхьа. Цхьа агӀо ешна а юха, Къуръан дешна хир волуш хьо метта ваьлча, Аятал-Курси, иштта кхуза вай деана долу доӀа, цхьа кӀезиг белхаш мукъана лардар. Аса лардеш долу белхаш юкъахь къаьстина хилийтар Къуръан цхьа агӀо бен ца хилла а, хьан дахар ша кепара хир долуш. Хьан де ша кепара хир долуш, хьан вижар ша кепара хир долуш. Хьуна беркат хилар хенаца а цхьаьна ша кепара хир долуш. Хьан балха тӀехь ахчаца, иштта кхидӀа беркате хир долуш. Кхетий, иза эхартан агӀо яра. Ткъа вуьшта аьлча, хӀинца кху тайпа долу белхаш лардеш хьан долийна долу дей, уьш лар ца деш долийна долу дей, нахаца цхьа хуьлуш йолчу юкъаметтигашка вай дилча, дукха йоккха башхалла хир ю хьуна. Шеко йоцуш, ца хила йиш яц хьуна. Дукха йоккха башхалла. Муха хир ю хаьий хьуна? Лаххара барам шайтӀано хьайна гӀорти чохь дина долу шедаш даьстина а доцуш, хьо гӀаьттина дӀаволавелча, хьо хӀинца муха хир ву, иза вай ваьшкара дийца а ца оьшу, пайхамар кху хьадисехь ша хьан билгал ма даьккхи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Хабисан нафси каслана». Малонча хир ву хьуна иза цхьа ша шена дегӀ дика доцуш, шен сица а дика воцуш, ойланца а дика воцуш хир ву хьуна иза. Цхьа массо а хӀуманна дог эцаш, цхьанна а хӀуманна реза воцуш, везвеш. ТӀаккха нах бу хьуна дуьхьал безбен, хьо лан везаш бац нах а, хӀусамнанег, доьзал берг, йиша-ваша, да-нана, арахь кхидӀа белхалой, накъостий, уьш беза бохьа хӀума ду хьуна. ТӀаккха далахь дов долу латахь леташ ден меттиг нисло, юьтуш зуда меттиг нисло, тухуш беран меттиг нисло. ХӀара дерриге стенах? До шайтӀано дина долу шедаш схьадаьстина воцуш долийна долу де, иштта хьан дог этӀар царна ду-кх. Цундела хьайн цу дог этӀар царна дин де дӀакхоьхьу хьан. Дин де иштта чекхдолу-кх хьан. И дог этӀаш, массо а хӀуманна тӀехь дог этӀаш. Цхьаъ вистхилча дог этӀаш. Цхьаъ хьайга хьаьжча дог этӀаш. Ца хуьлу иштта? Ца хилла хьуна? Я хилчара дуьйцуш ца хезна хьуна? До цхьаъ хьаьжча дог этӀаш, цхьаъ велавелча дог этӀаш. Ва цхьаъ хьаьжча, цхьаъ велавелча хьан хӀун бала бу? До цхьаъ хьаьжча хьо хьан хӀунда хьоьжуш ву цхьаьна коча воьдуш? Ва хьуна хӀун ду и хьан хьаьжча? Хьайн тӀера сир даларна кхоьру хьо? ХӀун гал долу хьан цхьаъ хьаьжча? ХӀума ца долу гал. До шайтӀано дина шедаш ду. Иштта бен кхечу кепара хила йиш яц. КхидӀа кхуьнан де иштта бен кхечу кепара хила йиш яц дог этӀарца. Цуьнан дог этӀа до цхьана диттера гӀа тӀе дожахь дог этӀа цуьнан. ГӀа чу доьжча, суна хьалха дожа дезар те, я ша машен тӀе дожа дезар те бохуш. ХӀунда стенах доьзна ду? Хьан шайтӀан шедаш ду хьан? ДӀадастаза. Уьш мекха а доьлла лаьтташ ду хьалхе дуьйна дерш. ДӀадаста хала хир долуш. Цундела ас хьан кхидӀа долчу дахарах а чӀогӀа хоттаделла ду хӀара гӀуллакх. И кхидӀа дӀахьуш долчу хьан дийнах, и ден, цу ден чохь хьан нахаца, хьан гонахьачаьрца хуьлуш йолу юкъаметтиг ю, цунах чӀогӀа хоттаделла ду, чӀогӀа хоттаделла ду хӀара гӀуллакх. Ур-атталла шайтӀано дина шедаш а цхьаьна даьстина а воцуш ахь долийна долчу ден чохь дог ца этӀаш хьо муха хир ву? Веза а ца веш хьо муха хир ву? Массо а хӀуманна реза а волуш хьо муха хир ву? Муха хир ву хьо массо а хӀуманна реза а волуш? Цундела хуьлу-кх хьо. Цхьа машен новкъа ваьлча, мел и генахь ялахь цхьанна, суна хьалха вала везар те бохуш, веза веш. Цхьаъ хьаьжча а ца мегаш, дӀахьаьжча а ца мегаш, цхьаъ вистхилча а ца мегаш, цхьаъ велавелча а ца мегаш. Дерриге дуьне шена дуьхьал даьлла ду моьттуш. Шена хуьттаренна лелаш ву моьттуш верриге а. До цхьана кхечуьнга аьлларг шена тӀе уьйш. Иштта дац дахарш дукха адамийн. Дера ду-кх, дукхахчеран ала мегар долуш. Стенах доьзна ду? ШайтӀо дина шедаш ду. Кхечу кепара хила лур дац хьан. Кхечу кепара хила лур дац хьан дахар. ШайтӀо дина шедаш гӀорти чохь хӀинца дастаза и шедаш долуш, дӀалелаш хьо хилча. Ткъа и шайтӀан шедаш даьстина, ши хенан Ӏуьйра ламаз дина, цул тӀаьхьа шен доьшуш долу азкар дешна, цхьа агӀо бен ца дешахь, Къуръан дешна, дӀадолийна долу де, ас Делан агӀо ю хьуна дукха йоккха башхалла йолуш хир ма ду. Хьан дог паргӀат хиларца, синтеме хиларца, хьуна самукъане хиларца, хьан дог ца этӀарца, хьан хӀума дуьхьал ца дийларца, хьуна беркат хиларца, беркат ахь лелочуьнца, хьан соьмаца тӀедогӀуш долу, хьан балхаца, некъаца, хьан доьзалца, хьан хенаца цхьаьна, хенаца бистхаьччалц цхьаьна хьуна беркат хиларца хир ма ду, ас Делан агӀо ю хьуна. Цунах доьзна ду дерриге цундела. Цу суннатехь вай лелаш хилар ца хиларх доьзна ду. Цу динаца деллачунна вай терго еш хилар ца хиларх доьзна ду. Ткъа цуьнан хӀоранна шен меттиг вай йийцича, хӀара ахьа долуш долчу дийнах доьзна, кхидӀа хӀара де хьан чекхдаллалц дерг ду. ХӀара ахьа муха долийна хьаьжжина. Хьуна чӀогӀа дог датӀа йиш йолуш долу, хьо оьгӀазваха йиш йолуш долу хӀума тӀеӀоттадала тарло хьуна, ахьа и де нийса долийнехь, хьан и дог детӀар доцуш хьо собаре хилалуш. Амма хьуна дог датӀа бахьана доцуш, хӀуманаш тӀехула хьан дог этӀаш нислур ду хьуна, и де доло ма деза ахь ца долийнехь. ШайтӀан шедаш а даьстина доцуш, ахь и де долийнехь, хаа ду хьуна, хьан дог этӀарш, реза вацарш дуккха нислур дуй. Цундела кху агӀор адамашца йолу юкъаметтиг аьлча, кхуза дуьйцуш дерг, цхьа гуттар а самаш деш долу доӀа, ламаз, эцар ламаз дар, аьлча, цхьа гуттар а кхин хӀуманаш го хьуна, цхьа Делаца йолчу юкъаметтигах доьзна ду уьш. Амма и Делаца йолу юкъаметтигаш ахь нисйича, кхунах хоттаделла хьан адамашца йолу юкъаметтигах долу гӀуллакхаш ду. И билггал хаалахь. Адамашца йолу юкъаметтигаш ю хьайн чуьра доьзалца тӀера дуьйна доладелла, хӀусамненаца, деца-ненаца тӀера дуьйна дӀадоладелла, цаьрца йолу хьан юкъаметтигах хоттаделла ду хӀара. Дукха чӀогӀа цуьнах доьзна ду. Муха хир ду хьан и де? Я муха хир ю хьан цаьрца юкъаметтиг? Дог этӀарш, я уьш доцуш? ХӀара ахь дӀадолийна долчу дийне хьаьжжина хир долуш. ХӀара Делаца йолу юкъаметтиг ахь нисйича, вуьшта вайн девзаш ма-хиллара, хьан адамашца йолу юкъаметтиг а нисло, цу юкъахь ду иза ша. Таханчу дарсехь вай дех кху кепара, я цу агӀор дерг билгал ма даккхара, и Делаца йолу юкъаметтиг ахь нисйича, кхузахь хьахийна билгал даьккхина дацахь, ша-шах цу юкъахь ду и кхидӀа долу агӀонаш нисъялар. Уьш нис ца елча, хӀара стенах ду теша аьлла, ахь тидам ца беш, нис елча, хӀара оцунах ду-кх аьлла, юха ахь тидам ца беш долу белхаш, цунах ша-шах хуьлуш дерш ду хьуна уьш. ХӀара де ахь дӀадоладаре хьаьжжина, хир ду кху ден чу хьан нислуш дерш. Амма цу ден чу нисделла долу цхьа а дог этӀар бистхаьччалц ахьа тидам бийр бац, хӀан, ас де иштта долийна дела, я ас хӀара ца дина дела, я шайтӀан шад ца баьстина дела ду хӀара аьлла. Ахь тидам бина хир бац хӀинццалц, хӀинца девзича ахь бахьа. Амма ду хьуна и цунах. Иштта и шайтӀан шад бошка Ӏа долийна долчу ден чохь хьайн дика чекхдуьйлуш долу хӀуманех, я хьайн кӀезиг дог этӀар, я хьайн мача тӀеюхуш детташ долу дог а и ца детӀаш тахана, и хьайн дисар. Цунах ахь тидам бийр бац. ХӀокхахь гуттар а тидам бийр бац ахь. ХӀокхахь сан дог ца датӀара, цунах ду-кх аьлла. Масала, селхана мача тӀеюхуш хенахь дог деттахьа, а тахана ца детӀехьа. ХӀинца вай дийцинчул тӀаьхьа ахь тидам бийр бац кху тайпа долчу хӀуманашна, ас сайн дӀадолийначу дийне хьаьжжина, нисделла-кх сан хӀинца мача тӀеюхара цхьаьна дог ца деъча аьлла. Ахь тидам бийр бац паста тӀеюхуш хенахь хьайн нисделларг аьлла. Хьайн коьрта туьллуш йолу хӀума хьайн нисъялар ца ялар, ахь дуссур дац цунах. Амма уьш цу юкъахь долуш ду хьуна. Ахь тидам бахь ца бахь, хьуна и тидам бан хаахь ца хаахь, церах доьзна ду хьуна иза. Цу юкъахь долуш дерг ду хьуна иза. Дика ду. ТӀаккха и шайтӀан шедаш дӀадастар. Цуьнан муха маьӀна ду аьлча, суннатехь вайн девзаш дерг ду, буьйсанна тахӀаджудан хьо хьалагӀаьттинехь, дуьххьарлера ши ракаӀат доцца дар. Дех ламаз дан лаьа хьуна, дех ламаз дан Ӏаршонца хьалагӀаьттина хьо. Амма дуьххьара ши ракаӀат доцца дина дӀадерзадо ахь. Иштта суннатехь девзаш ду-кх вайна. Ламаз паргӀатдар, дехадар, и деза доллушехь, Ӏуьйра ламазан хьалхара долу сунната иза доцца дан дезаш хилар. Доцца бохург, зӀок етташ сиха дан деза бохург дац, дах ца деш иза. РукуӀ-сужуд дан, бисмал тӀаьхьара доьшуш долу сурат дах ца деш, доцца и дина дерзадар. А хаттар хӀунда? ХӀунда хетарехь хӀинца кхета веза-кх хьо. ШайтӀан шедаш дӀадаста оьшуш дерг хӀун дара? Самаваьллехь, Дела хьахавар. И доӀа де ахь. Цхьа шад дӀабастабелли. ШолгӀа шад дӀабаста. ХӀинца дегӀ дика ма дац хьан. ДоӀа дина цхьа шад дӀабастабелла, амма дегӀ дика дац хьан хӀинца. Дика мало дӀаяьлла яц хьоьгара. Хьалха дог ца догӀуш дӀасаийзалуш ву хьо. Муха далахь латта дӀатекхина вахана, ламаз ийцехь, кхин цхьа шад дӀабастабелли хьан. Кхин алсам мало дӀаеллехь. Ахь тидам бе ахь, иштта хуьлу ца хуьлу. Хьо самаваьлча, хьо дӀасакерча, хьо телефон чу хьоьжучу хенахь, хьан дика доцуш долу дегӀ цхьа хаалуш хецало, ахь и кхечу дийнахь хьо самаваьллехь доӀа дича. И самаваьлча деш долу доӀа дича. ТӀаккха кхин а дика хецало иза, хьо вахана, чу вахана хьайн ламаз эцна араваьлча. Хьо дӀаса а ветталуш, пенах а ветталуш, ламаз эцна чу ваханера, ма араволучу хенахь хӀинца дика самаваьлла хуьлу-кх. Мел чӀогӀа наб йогӀуш кӀел висина валахь, хьо чу воьдуш верг ца хуьлу-кх хьо араволучу хенахь. Ца хуьлий? Муьлххачунна девзаш долу, тӀехӀоттаделла долу хьал ду-кх иза. Хилларг хӀун ду, шолгӀа шад дӀабаьстина, ахь кхин дика меттавеана хьо. ХӀинца дӀахӀоьттина ахь ламаз дича, хӀинца гуттар а паргӀатваьлла хьо. ХӀинца наб йогӀуш-м хила тарло вай ма-дийццара. Наб яр и кхечу агӀора ду. Амма наб йогӀуш валахь, хьо хьайга дуьйцучух кхета сама ву, кхетам чохь ву, тӀаккха мало дӀаяьлла, дегӀ вон долуш вац. Наб оьшу-кх хьуна кхин тӀе хьайн вижахь кхин дӀавуьжур хьо. ХӀинца хӀара кхоалгӀа болу шад я ламаз дича дӀабасталуш бара-кх. Цундела и кхоалгӀа шад дӀабаьстина, хьо паргӀатвер волуш сиха. Сиха и мало хьоьгара дӀаяьлла, и дегӀ хьан дика меттадогӀур долуша, цундела деш ду иза. ТахӀажжуде хьо гӀаьттинехь, Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат далахь, мелла доцу. Кхетий? И шад дӀабаьстина, кхидӀа хӀинца Ӏуьйра ламазана хьо паргӀат хилархьама. Я кхидӀа хьайн дех ламаз тахӀажжуд дан лууш валахь, хьайн паргӀат, хьайн дегӀ меттадеана волуш, хьоьга дайтархьама, хӀара цкъа шад дӀабостуьйтуш бу хьоьга, доцца де и ламаз аьлла. Суннатехь дерг и ду. ТахӀажжуде гӀаьттинехь, и хьалхара долу ши ракаӀат, Ӏуьйра ламазана хьалхара долу суннат доцца дара. ТӀаккха хьо хьалхара суннат ца деш, Ӏуьйра ламазе дӀахӀоьттича, дин и Ӏуьйра ламаз иштта цхьа валавелла дийр ду-кх ахь. Кхочуш цу тӀе яхана терго йоцуш, я самаваьлла а воцуш, я меттавеана а воцуш дийр ду-кх ахь. Цундела Ӏуьйра ламаз кхочуш хилийта цуьнан хьалхара суннат ду. И суннат ахь дича, и кхоалгӀа болу шад дӀабастало, важа ши шад ахь дӀабаьстинехь. ХӀара кхоалгӀа берг дӀабастало хьан хӀинца. ТӀаккха Ӏуьйра ламазана хӀинца хьайн кхетамехь волуш, хьайн дика а волуш, хьайн Ӏуьйра ламаз лахь. ТӀаккха и ламаз эцар, ламаз эцча дӀабастало и шолгӀа шад, элира-кх вай. Нагахь лийчар далахь, тӀера даккха дезаш. ХӀинца и лийчар ахь тӀера даьккхича бен басталуш бац и шолгӀа шад дӀа. ХӀинца лийчар тӀехь долуш ахь ламаз эцча, дӀабасталуш бац и шолгӀа шад. Лийчар тӀера даьккхича бен. ТӀаккха иштта и доӀа дечу хенахь Ӏуьйранна хьо самавеллина деш долчу доӀаца кхин цхьа суннат ду, кхуза хьахийна доцуш, вай ма-аллара, кхидӀа къоргенаш дӀа ма гӀур дац вай, нагахь цхьацца хӀума доцца ала, тӀеалар доцург. И хӀун суннат ду, хьайн юьхь тӀе иштта хьаьжа тӀера охьа, хьайн кера юкъа оцу куьга хьайн юьхь тӀехула охьахьакхар, и наб йойуш хьайн. Хьайн иштта цу юьхь тӀе хьайн куьг хьокхуш, я и куьг хьокхий, хьалха тӀехь башха лаьцна, и доӀа доккху ахь. И самаваьлча деш долу. ТӀаккха ламаз оьций, суннат ламаз до ахь, Ӏуьйра ламазан хьалхара хуьлийла иза, я тахӀажжуд хуьлийла иза, доцца а деша, хӀинца кхоъ я шад дӀабастабеллехьа, хӀинца хьо муха хир ву, вай ваьшкара дийца ца оьшу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кху хьадисехь. Элира-кх вайна. أصبح نشيطا طيب النفس. ТӀах аьлла хир ву хьуна иза, цхьа дегӀ дика долуш а хир ву хьуна иза хӀинца. ХӀинца кхидӀа де, иштта дӀагӀур ду хьуна цунна. Иштта и дара Ӏуьйранна самаваьлча лардан дезаш долу гӀиллакхех дерг. И цуьнан царна хоьттина, шайтӀан шедаш шен гӀорти чуьра дӀа а дастар. Ткъа тӀаьххьара дерзош, и шайтӀан шедаш, цо муха до и шедаш, масала, буьйсанна дӀавуьжуш, Аятал-Курси дешнехь, шайтӀанах ларвеш вацара, цуьнан улле догӀуш ма дацара шайтӀа тӀаккха. Иштта муха хуьлу, хӀинца тӀаккха хӀорш дуьхь-дуьхьал догӀуш ца нисло, Аятал-Курси дешча, шайтӀа улле да йиш ца хилар, и улле дарах ларван тӀехӀоттийна кхуьнан сатассалц малик хилар. Ма дийцина вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь. ТӀаккха хӀокхахь Аятал-Курси дешна хӀара дӀавижина воллушехь кхуьнан гӀорти чу шедаш дан муха догӀу шайтӀа кхуьнан тӀе? Да ца догӀу. Цуьнан жоп да ца догӀуш хилар ду. Аятал-Курси дешна дӀавижинчунна и шедаш деш а ца хилар ду. Аятал-Курси ца доьшуш вижинарг вуй, цуьнан хуьлу иза. Амма дӀавижучу хенахь Аятал-Курси ахь дешнехь, хӀинца шайтӀа юххе дарах хьо ларвеш ву, хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш малик ду. ХӀинца шад бан, я хьуна новкъарло ян, я хьо кхеро, я цхьана хӀуманна шайтӀа хьуна юххе далуш дац. Цундела хӀара ахь дӀавуьжучу хенахь лардинарг хьо самаволчу хенахь хьуна пайде долу. И бохург дац, хьо самаваьлча хӀорш ларван ца оьшу бохург дац. И хӀокху хӀуманашка сихо ян ца оьшу бохург а дац. Хьуна хаа ма ца хаьа, и Аятал-Курси ахь дешнехь, цхьана гӀалат ваьлла, кхин хилла масане, хьан цхьана мотт нийса ца керчина, хьан и кхочуш хилла ца хилла а ма ца хаьа хьуна. И къемат кхочуш хиллехь а, хӀинца ахь хӀорш цу шайтӀо шедаш ца динехь а, хӀара белхаш ахь кхочушдича, хьуна ял хуьлуш ма дай. Пайхамар суннат ма дай ахь кхочушдинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, буьйсанна дӀавуьжуш Аятал-Курси дешнера аьлла, хӀорш Ӏуьйранна дан ца оьшу паргӀат ву бохург дац иза. Лахара барам хьайна ял йоккхуш ву хьо, элчан суннат ду ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхочушдеш дерг. А вуьшта билггал хаа ца хаьа хьуна Аятал-Курси дешарх хьайн хӀун кхочуш хилла ца хилла. Амма мел хиллехь а хьайн эрна довш дац, хьан ахь кхочушдеш дерг суннат ду. Амма шедаш деш хилар аьлча, и шен кхочуш а хуьлуш, и Аятал-Курси ахь дешнехь кхочуш хуьлуш бохучо лууш дерг хӀун ду вайна? Юкъара гӀалат ца деш, дешнаш юкъара ца догӀуш, шен нийса деша ма-деззара ахь Аятал-Курси дешнехь а, хӀинца хьуна шедаш дан шайтӀа юххе догӀуш дац. Иштта цхьа коьрта хетарехь билгалдаккха дезарш билгалдехи вай цунах, кху тӀехь тӀаккха таханен дерзадо вай дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.